ena neimami rokova, doka na nomuni sa tiko kei keimami. Keimami kerea tiko na Yalomuni na Yalo Tabu me vukei keimami ena neimami tiko vakanomudei ka vakarokorokotaki kemuni, ka cuva vei kemuni, ka qaravi kemuni ena bogi edaidai. Me keimami yacova yani kina na tamata lotu vakayalo vakaidina ena vuku i Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Vola o Maika na kena wase 6, tikina e 6. Sa vakatakila oti vei iko na tamata na ka e vinaka. Ia ka cava tale sa vakataroga vei iko ko Jiova? Mo caka dodonu ga, mo vinakata na yalololoma, ka mo yalomalumalumu tale ga, ni drau sa lako kaya na nomu Kalou. Ena yaca ni Kalou Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, eda sa veikidavaki saka tiko kina ena yakavi bogi edaidai. Sa kidavaki saka tiko na vuvale vaQase Levu, vakakina na vuvale vaVunivola Levu, Vunivola Veivuke, na imadamada ni noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Eda veikidavaki tale ga ena loma ni wasewase e 56. Eda sa mai tiko ena Solevu, na 2015, ena bogi edaidai. Era kidavaki tale ga na wekada na vuvale vaKarisito e Viti. Era tiko maliwai keda, se era varogo mai ena veiyasai Viti, ena biau livaliva, kei na veiyasai vuravura, au nuitaka ni ra duavata kei keda noda sokalou ena yakavi siga edaidai. Au nuitaka ni da marautaka tiko na draki ena nona veivakarautaki na Kalou vei keda. Eda vakadinadinataka tiko ni da qarava e dua na Kalou veivakurabuitaki me yaco tiko ga na nona lewa. Eda sa lako vua na Kalou ena sere sa vakarautaki, 340 ni sere. 340 ni sere. Ke sa kune na sere oqo, sureti keda, da sa tu cake, da vakacaucautaka na Kalou ena sere sa vakarautaki. Vinaka vakalevu na sere. Eda sa qarava na Kalou ena masu. Da sa masu mada. Keimami cuva ena vakarokoroko ni keimami vakabauta ni ko ni sa tiko kei keimami na Kalou. Na Kalou e yacamuni ko Imanueli. Na Kalou sa tiko vata kei keimami. Ko na Kalou yalo. Sega ni raici kemuni rawa na mata ni tamata. Ia e vakila na yalo i keimami ni ko ni sa voleka sara na Kalou bula. Kaya na nomuni vosa, a noqu vale na lomadra na tamata, au na dau tiko kina ena veisiga ni nodra bula. Keimami tacake vakayalo yani vei kemuni. Na Kalou ko ni a bulia na lomalagi kei na vuravura. Na Kalou e kaya na daunisame, a nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. A vola na daunivolavola ni sa i kemuni na Alifa kei na Omeka. Neimami madamada kei na neimami murimuri. Tekivu vei kemuni na ka kece ga ka na cava vei kemuni. Marautaka tiko o Viti, na lotu Wesele, na veitacini vaKarisito e vuravura, me ra vakacaucautaki kemuni tiko ena loma ni macawa oqo. Keimami sarava tiko na nomuni tiko kei keimami, ni ko ni Kalou veivakurabuitaki. Na draki duidui keimami lako curuma mai, keimami vakadinadinataka tiko na Kalou ni dau vaitekitekivu ka vaicavacava na ka kece ga. E cadra na matanisiga ka lai tau ka dromu, e dau tau tale ga na uca, cila na kena siga. Ia keimami vakavinavinaka ni caka tiko ga, e yaco tiko ga na nomuni lewa, me vaka ko ni sa Kalou tiko ga na Kalou bula. Na Kalou era solia vei kemuni na neimami vanua oqo, na neimami qase, me vanua lotu vaKarisito. Sega ni keimami dau rerevaka me keimami tukuni kataka tiko ni sa nomuni ga na vanua oqo. Nomuni na kawatamata e bula kina. Nomuni tale ga na umaqele kei na kena iqoliqoli. Ni keimami kila ni keimami na cava, ia keimami na cava ga vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na vanua lomani oqo. Na cabeta na nomuni lotu ena 1835. Ka tete mai na kena vakararamataki, ra bale mate kina o ira na nomuni talai yaloqaqa. Ia sa tekivu me lako tiko ga na kemuni itukutuku. Ka yacovi keimami na itaba edaidai. A cava e dua na 50 na yabaki, tekivu tale e dua na 50 na yabaki. Sega ni cegu oca rawa na domo i Viti, na luve i Viti, me ra vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na veitaqomaki. Vinaka vakalevu na veimaroroi, na veiliutaki, na veigauna. Sa dina kina na ka e kaya na daunisame. A noqu ivakatawa ko Jiova, na sega na ka me yali vei au. Ni qai vakatawa yani Viti ena tutu ni veiqaravi koto kina. Matanitu na veivakatorocaketaki. Vakakina na vanua vei ira na turaga, keimami kila vei ira sa turaga era sa mai vei kemuni. Kei na nomuni lotu, keimami nuitaka na Kalou ni yaco tiko ga na nomuni lewa. Vuqa na gauna keimami sa kauta na tamata na neimami vuku, na neimami kila ka. Ia keimami raica kina na neimami qiqo. Keimami saravi kemuni na Kalou ena nomuni rewa i cake, nomuni rabailevu kei na nomuni titobu, na veika ko ni vakarautaka. Sa dina kina na ka e kaya na daunisame, kevaka keimami taura na taba ni mataka, ko ni sa tiko mai kina. Sauka ni wasawasa, ko ni sa tiko tale ga kina. Ki bulu se ki lomalagi, ko ni sa tiko mai kina. Sa i kemuni na Kalou levu, na Kalou bula. Turaga, ena yakavi siga edaidai, keimami vakatusa tale ga na neimami bula. Keimami vakadinadinataka tiko ni vuqa na gauna keimami kalawaca kina na ilago tabu ni nomuni vosa, nomuni lewa, nomuni vakaro kei na nomuni vunau. Okati kina na neimami bula me keimami tamata ivalavala ca. Vola na nomuni tamata ni sa isau ni valavala ca na mate. Ia keimami rere vakalevu sara kina me keimami mate. Ia keimami raica na nomuni vosa ni kaya vaka kina, o koya sa vakatusa na nona ivalavala ca. Ko ni sa yalodina, yalododonu na Kalou, mo ni bokoca na nona ivalavala ca, ka guilecava na nona ivalavala sa sega ni dodonu. Keimami cuva ka sovara na yalo i keimami vei kemuni, ni keimami kila ni sega ni dua na ka e vunitaki rawa vei kemuni. Rawa ni vunitaki vei ira na wati keimami, na luvei keimami, na wekai keimami. Keimami bula vata e Viti, ia vei kemuni e sega ni vunitaki rawa e dua na ka. Ena loma i keimami, ena yalo i keimami, ena neimami bula vakayago. Turaga, keimami laiva vei kemuni ena siga edaidai. Ni qai vakavoui ena neimami bula, me vakavoui na neimami tamata e loma, me keimami kila rawa na lomamuni. Sa yaga vinaka me caka tiko na lomamuni e Viti me vaka sa caka tu mai lomalagi. Me kalougata kina na neimami kawa. Kaya na daunisame, kevaka keimami na rerevaki kemuni, na nomuni ivalavala vinaka ena sega ni laivi ira na luvei keimami kei ira na makubui keimami. Ni keimami maroroya na neimami dina voli ki na nomuni veiyalayalati. A vaka kina keimami nanuma tiko na nomuni ivakaro me keimami kitaka. Isa Turaga, na siga levu ena bogi edaidai, e cuva na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E cuva o Viti edaidai e matamuni. Keimami kerea voli me yaco na lomamuni ena neimami bula. Ua na gauna keimami sa kauta na neimami kila ka vakatamata, na neimami dodonu. Ua na gauna keimami raica kina na nomuni vosa ni ko ni vakatarogi keimami. Ka vaka kina na nomuni vosa, kemuni a tiko vulagi, kemuni kauti kemuni ki vale. Ni a viakana, keimami a vakani kemuni. Ni a viagunu, kemuni a vagunuvi kemuni. A luvawale, kemuni a vasulumi kemuni. Keimami a tiko e vale ni veivesu, ko ni a lako yani raici keimami. Vaka kina e vale ni bula, o ni a raici keimami. Taroga na tamata yalododonu, ni na ica, ni na ica Turaga. O ni a kaya, kevaka o ni sa cakava vei ira lalai sobu oqo, ni sa cakava tiko vei au. Isa Turaga, ena siga levu, ena bogi edaidai, ni vukei Viti me keimami veilomani. Ena vosa ko ni a cavuta, ka vaka kina o Joni, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Dou na tiko ga kina ena noqu loloma. Me vaka au sa talairawarawa ena ivunau i Tamaqu, ka tiko ga ena nomuni loloma. Ni vukei Viti edaidai. Se na draki cava keimami na donumaka, draki cava keimami na lako curuma, keimami nuitaka na Kalou ni ko ni na vukei keimami me dei ka dina na neimami vakabauti kemuni, me yaco tiko na lomamuni ena neimami bula. Kaya na daunisame, kevaka au sa lako na buca ni yaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca. Ni kemuni sa tiko vata kei au, ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanikilagi. Ni maroroi Viti ena lomaseremuni, na lo ni matamuni na Kalou bula. Ni guilecava na nona malumalumu, ni qai vakavuya voli e yalo malumalumu voli, ni colata voli na nona kauveilatai ka muri kemuni. Ena bogi edaidai na Kalou bula, ni lumuti keimami ena ilumu ni Yalomuni na Yalo Tabu kei na nomuni kaukauwa. Ena veika keimami rogoca, qaravi kemuni, ko ni na vosa kina vei keimami na gusuna na nomuni tamata. Keimami nuitaka na Kalou, na levu na yalo e lesu vei kemuni, me yaco me lotu vakayalo vakaidina na Kalou. Oqori na neimami masu na Kalou. Ni qai maroroi keimami tiko e matamuni ena bogi edaidai. Keimami masu e kerekere, sega ni yaca tani. Yaca sara ni Luvemuni ko Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Mai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. A sureta na matasere me lagata vei keda na noda sere ni tacake ni da dabe saka tiko ga e ra. Na vakalevu na sere. Na noda lesoni, na vosa ni Kalou me wiliki vei keda na yakavi bogi edaidai. Tauri saka mai na nodra ivola ni Cakacaka na Apositolo, na kena wase e 6, mai na tikina e 8. Tevu kina na noda lesoni. Ka lai tomani na wase e 7, tikina e 1. Ena qai lai tevu tale na tikina e 51, me yacova ni wili oti na tikina e 60 na wase e 7. Noda lesoni ena yakavi bogi edaidai e tauri saka mai na nona Cakacaka na Apositolo, na kena wase e 6, tikina e 8 ina 7, tikina e 8 me wiliki oti vakadua na wase e 6, me yacova na 15. Ai cava yani na wase e 7, tikina e 1, qai lai tevu tale na tikina e 51, me yacova yani na tikina e 60 ni tikina ena wase e 7. Ke sa kune, noqu itavi na vakarogotaka vei keda na yakavi siga edaidai. A sa sinai ena vakabauta kei na kaukauwa ko Sitiveni. A sa kitaka eso na ka e veivakurabuitaki kei na cakacaka mana ena kedra maliwa na tamata. Ia sa tu cake eso mai na nodra valenilotu, a yacadra ko ira na Sereki kei na kai Kirini eso, kei Alekisadaria eso, kei na eso mai na Sisilia kei Esia, era sa veileti kei Sitiveni. Era sa sega ni qarava rawa na nona vuku kei na nona yalo sa sinai, kei na yalo sa vosa kina ko koya. Era sa qai kauta lo mai na tamata eso. Era sa kaya, keitou sa rogoci koya oqo ni sa vosa vakacacataki Mosese kei na Kalou. Era sa vakauqeti ira na tamata kei ira na qase kei ira na vunivola. Era sa lako vakaukauwa vua ka taura, era sa kauta vei ira na mataveilewai. Era sa kacivi ira na dauveibeitaki vakailasu. Ka ratou sa kaya, sa sega ni mudu na tamata oqo ni sa vosa vakacacataka na tikina tabu oqo kei na vunau. Ni keitou sa rogoca ni sa kaya, ena vakarusa na tikina oqo ko Jisu, oqo na kai Nasareci, ka na vukica sara na ivalavala sa solia vei keda ko Mosese. Ia ko ira kece ga sa tiko ena vale ni veilewai, ni ra sa vakaraica matua, era sa raica na matana ni sa tautauvata kei na mata ni agilosi. Sa qai kaya na bete levu, sa vaka koya na veika oqo se segai? Tikina e 51 me yacova na tikina e 60. Oi kemudou na yalo kaukauwa, ka sega ni cili na yalomudou kei na daligamudou. Dou sa dau vorata tiko ga na Yalo Tabu, ia koi kemudou dou sa kitaka me vataki ira na nomudou qase. Ko cei vei ira na parofita sa sega ni vakacacana ko ira na nomudou qase? Era sa vakamatei ira era sa tukuna e liu, ena lako mai ko koya na Yalododonu, koya dou sa qai solia yani ka vakamatea. Ia sa soli vei kemudou na vunau ni sa tukuna e so na agilosi, ia dou sa sega ni vakabauta. Ia ni ra sa rogoca na veika oqo, sa laucoko na yalodra, a ra sa vakasequruqurubati vua. Ia ko koya ni sa sinai ena Yalo Tabu, sa rai matua ki lomalagi, a sa raica na iukuuku ni Kalou kei Jisu ni sa tu na liga ni matau ni Kalou. A sa kaya, raica, au sa qai kunea sa wase rua na lomalagi, ka sa wavu tu na Luve ni tamata ena liga ni matau ni Kalou. Era sa qai qoqolou ena domo levu, ka tabonaka na qara ni daligadra, ka cici vakaukauwa vua ni ra sa lomavata, a ra sa biuta ki na ibila ni koro, ka vakavirika ena vatu. Ia ko ira era sa beitaka, era sa kotora sobu na nona isulu ki na yavana e dua na cauravou na yacana ko Saula. A ra sa vakaviriki Sitiveni ena vatu, ni sa masu tiko ka kaya, kemuni na Turaga Jisu, taura na yaloqu. A sa tekiduru sobu ko koya, a sa kaci ena domo levu, kemuni na Turaga, kakua ni cudruvi ira na ivalavala ca oqo. Ia ni sa vosa oti vakaoqo, sa qai moce. Qai wili oti vei keda na vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Da kerea na Kalou me vukea kena ibalebale. Ia ko sa rogoca na vosa ni Kalou, ia me mani rogoca sara. 272 ni sere, me noda sere ni vakavinavinaka. 272 ni sere. Ke sa kune sere oqo, sureti keda. Da sa tu cake, da vakacaucautaka na Kalou. Bera ni da qai rogoca na noda ivunau ena yakavi siga edaidai. ni yalo talei, kau mai delana mai bula, meda sa bula ue. Kau mai edai, mai edaidai, kau mai vua na Kalou. Veivakalougatataki yaco vei keda oqo. Ena qai tau mai na vosa, tau mai vua na Kalou. Vosa ni nona loloma, meda rogoca oqo. Tau mai edai, mai edaidai, tau mai vua na Kalou. Veivakalougatataki yaco vei keda oqo. Na sere. Au gadreva saka meu na vakamacalataki iratou na veitamani vakauasivi ena noda dau vunau tiko ena bogi nikua. E rawa meda kila na veiwekani, na ivavakoso lewe i lotu eda vakarau rogoca na vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Na noda dau vunau o Doctor Jerusha Neal. O koya na Academic Dean ena noda vuli talatala mai Davuilevu, Davuilevu Theological College. Ena vunau tiko vei keda ena bogi nikua. Na turaga na watina o Wesley Neal, rau qasenivuli tale ga ena vuli talatala. Ena dua na veiwekani vakailesilesi kei na Lotu Wesele cokovata mai Amerika. Era mai vakailesilesi kina noda koronivuli vuli talatala. Rau sa tu eke ena koniferedi ena yabaki sa oti. Sa ikamatai tiko na nodrau yabaki me yacova mai na siga edaidai. Eratou na yabaki tolu tiko. Na nodrau gone o Mercy, na gone yalewa ka vuli tiko ena International School e Suva, kei Josiah na cauravou e vuli tale tiko ga ena International School e Suva. Au na kerea meda na kidavaka na noda dauvunau ena bogi nikua, Reverend Doctor Jerusha Neal. What an honor to stand in this pulpit this evening. I want to begin tonight by expressing my heartfelt gratitude for this honor. This festival has a special place in my family's heart. It was one year ago that we came for the Golden Jubilee. And we stood in this park for the first time just days into our visit, our time here in Fiji. And as I stand here today, I am so grateful for this last year, for all that we have learned and all that God has revealed. And so tonight, before I say anything else, I want to say thank you to you, the 56 divisions who have welcomed our family so warmly, to our church leaders, to my Davuilevu colleagues, thank you. Thank you. Would you pray with me? Sa masu. Gracious God, I thank you for your presence tonight in this place. I thank you for the ways in which you are already moving. We thank you for the singing, for the voices lifted in song, for the people all throughout this park that have come tonight expecting a word from you. And we thank you, Lord, that you are not a God that gives us a stone when we ask for bread, that there is a living word that you have for us tonight. And so, Lord Jesus, I pray you would make us ready, that you would open our ears and open our eyes so that we might receive the word you have and we would leave this place different than we came. It's in Jesus' name we pray. Amen. Teaching preaching is the work of my life. It's what I've been trained to do. And it can be a particularly tough job, especially when one is teaching preaching in an unfamiliar setting. Because one of the first things you learn as a preacher is that most sermons aren't good or bad all by themselves. There isn't one right recipe for a sermon or one right design. Sermons aren't like exam papers where you've got to get the answer right, because sermons aren't preached to one kind of people, are they? They're meant to be preached to a particular group of people in a particular situation. They're supposed to be custom made, uniquely designed, which makes them harder to write, but it also makes them harder to judge. Because to judge a sermon, you have to know more about the sermon than the words in the sermon. You have to know something about the people that are listening to the sermon. And you have to know something about the ground on which those people stand. Stephen's sermon in front of the Jerusalem religious leaders is the longest speech in all of Acts. Now, if you were following along in your Bible this evening, you may have noticed that we skipped a few verses. 50 verses, in fact. This is a long sermon. Stephen walks his listeners through centuries of history, through Abraham and through Joseph and Moses and Solomon. And to be honest, sometimes it isn't always clear where his sermon is headed. It wanders a little bit. I mean, here is a man who has been accused of blasphemy, but he never directly answers that charge. He gives no clear theme. He gives no clear thesis statement. He doesn't give his listeners a pathway to salvation in three easy points. He doesn't call for repentance or baptism. He doesn't call for fasting or prayer. And he doesn't even have an altar call at the end where thousands of people give their lives to the Lord. I mean, if I were grading this sermon, I might tell Stephen, you know, you need to work on your organization a little bit, maybe edit it a little, and, you know, maybe think about the ending. Because really, a sermon that ends with the congregation wanting to kill the preacher, that really can't be a good sermon, can it? Of course, there is that Luke 4 example of that preacher named Jesus, whose first recorded sermon caused a similar reaction among his audience. But all the same, I listened to Stephen's sermon and I feel for his listeners, because I don't think he's taken into account the ground on which they're standing. Maybe he doesn't fully understand the difficulty of what he's saying to them. Maybe he doesn't fully understand the cost of the message. Maybe he doesn't fully understand the pain that his listeners have lived through. There's an often overlooked detail in this passage that we read this evening about the history of those that brought Stephen to trial. The scripture notes that the people most angry by Stephen's newfound faith were a group of Jewish believers called freemen. Now, we don't know a lot about these freemen, but scholars generally assume that these were Jews who were formerly held as slaves all around the Roman Empire and who had, through some means or another, been set free and found their way back to Jerusalem and were now living as free men. Now, I want you to imagine if this was the story of your life. Think about how much your traditions would mean to you, how much your culture would mean to you. Think about how much your temple and your way of life, your history would mean to you. And then along comes this Jewish Jesus believer who starts talking about the temple like it's something that somebody can destroy and rebuild again in 3 days, and who starts talking about Moses as if he's just an opening act to Jesus's main event, and who starts talking about the law as less than the final revelation of God. But to these free men, tradition and culture and temple represented an exodus from the bondage of their past. Tradition and culture and temple were what they had dreamed about in slavery. It's what they had struggled for and relocated for, and it's what they had won. Notice in the importance of tradition and culture and temple in their accusation against Stephen. In verse 11, chapter 6, they start by accusing him of blasphemy against God, which sounds pretty serious. But then in verse 14, they start to get specific about what they mean by that. And here's what they say. He spoke against the temple, and he wanted to change the customs that Moses had handed down. Now, for the free men, these were all one and the same. Blasphemy against God and the customs of daily life. Because tradition and culture and temple were the ground on which they stood. And here comes Stephen, who tells them that there's a new exodus underway, who tells them that there's a new Moses and a new promised land, and you can imagine their anger. Doesn't Stephen know the plight of their people? Doesn't he know the significance of his own history? I mean, this is a Jew, after all. Doesn't he know everything that his countrymen have lost in the Roman occupation? You can almost hear their frustration. You can almost hear their fury. Tradition is their only hope, they would say. The temple is the ultimate symbol of our freedom, they might say. Our culture has been denigrated and diluted and mocked and stepped on by foreign power after foreign power. And how dare you, Stephen, suggest that it's our culture that needs changing? How dare you suggest that the ground under our feet needs to shift? You can keep your new prophet, Stephen. You can keep your new exodus and your new promises and God's kingdom, because we want the exodus we understand, an exodus that leads us back to the way things used to be, the promised land of the past, before Rome and before slavery and before this Jesus of who you are so fond. Maybe Stephen's sermon has more to teach us than we'd like to hear. For the past year, the rallying cry of the Methodist Church in Fiji and Rotuma has been the new Exodus. And it is such a beautiful vision. It is a vision of Christ leading his people into a future of promise and a future of hope, a future of freedom. But Stephen's sermon reminds us of something crucial. It was something that the freemen of Stephen's day understood very well. And if the new Exodus is going to mean anything in our life as a church, it's something that we have to understand. The new Exodus comes with a cost. And the cost is this: the letting go of the easy, comfortable answers we have made for ourselves about who we are and the ground on which we stand. Let me step back for just a minute and tell you a little bit of American history. Some of the first Europeans to come to America came to escape religious persecution in Europe. And when you read the sermons of these Christians, it was common for them to talk about the new world of America as the promised land. They had gone on their own exodus from Egypt and come to this land, this place that God had intended for them. Of course, those sermons never took into account the experience of the native peoples that were already living in that land. And those sermons also never took into account the experience of many who came to America's shores as slaves. The black church in the United States may have lived in the same country as those European settlers, but it stood on very different ground. When the black church preached about America, it didn't preach about a promised land. It preached about Egypt, the land of slavery. And part of the journey that the American church has had to travel, and indeed is still traveling to this day, is letting go of the easy, comfortable way that we have defined who we are and where we stand. We have needed to acknowledge that where we stand is a complicated place, a broken place, a place that needs transformation and repentance and healing. And this is finally what Stephen's sermon is all about. I said at the start of my comments tonight that I wasn't sure that he took his audience seriously enough. I was dead wrong about that. Stephen understands his audience very well. And he chooses, get this now, he chooses not to prove his own innocence or win his audience's love because he cares too much about them to settle for half measures. He cares too much about his tradition for Band-Aids that never heal the wound. His sermon, his long, winding sermon through story after story of Jewish history, is meant to show his audience that who they are and where they stand is a complicated place, a human place, a broken place, a place that needs transformation and healing. What if, Stephen says to his listeners, what if you are following the parts of our tradition? And notice here he says, our tradition. He stands right alongside them as he speaks. What if you're following the parts of our tradition that have stood against God's prophets again and again? The patriarchs who stood against Joseph, and the religious leaders who made idols in the wilderness. Our tradition, Stephen says, contains mighty followers of God. It does. It contains the revelation of God's love and grace. It does. A revelation of God's law and promise. It does. But it also contains bloody rebellion, and it also contains jealousy and slavery, and it contains the desire to build a house for God with human hands rather than recognize that God is Lord of all. Heaven is my throne, God says in Isaiah 66, and earth is my footstool. What kind of house will you build for me? You cannot encapsulate this God, Stephen tells his listeners, within the tradition, culture, and temple of a single people for two reasons. First, because no human culture or tradition is perfect and pure. But more than that, because it is the nature of God to call every human culture and every human tradition in every place, in every time, to an exodus that is new, to leave a place where they thought they had all the answers, to let go of who they thought they were and open their hearts to a journey of transformation, to a journey of healing, to a journey that leads them to the cross and the resurrection power of Jesus again and again and again and again. Stephen's sermon begs the leaders of his day to see that in protecting their tradition and culture and temple from the threat of change, they are standing against the healing and transforming work of God. Which, of course, are words that can get a prophet killed. Because finally, the ground on which we stand affects the reality that we see. And if we imagine that the ground on which we stand is promised land, or the ground of our past is promised land, we're not going to see the new promise and the new hope to which we are called. We're not going to see Christ himself standing at the very throne of God, even if the heavens themselves are ripped apart. And we will not see that we carry the blood of God's prophets on our hands. What does it mean, this language of the new Exodus? If we're not returning to some glory days of the past, and if we haven't yet reached the promised land in the present, then where are we headed? What does this new Exodus look like? If Stephen's example is any indication, it's going to look very different than we imagine. There's a small congregation in the Sasawira settlement near Davuilevu that just had its third anniversary. The congregation is maybe 30 people on a good day, and it meets in the front entryway of a tin-roofed home. The people who attend this church struggle for life's necessities. They struggle to find work while living far from family. Often they've lost a home or a piece of land. They struggle to provide basic things for their children. It's a simple congregation, the kind of congregation that knows very well what it means to pray for daily bread. It also happens to be a multi-ethnic and multilingual congregation. In this tiny community, there are Hindi speakers, and there are Fijian speakers. And when we attend, there's even some English in the mix. And we sit crowded together on the floor, and one little boy passes out the printed copies of Indian bhajans, while another passes out a copy of Kalou Cecere Dua Bau. And we sing a little slowly because we're all still learning each other's music, but we sing together. There is no choir, and there is no pulpit, and there is no altar except a small table that's been brought from inside the house. But when the Talatala Qase from Davuilevu attended the third anniversary of this little church, he said something that has stayed with me. This little church, he said, is doing something that the whole of Fiji has been unable to do. This struggling little church, filled with people who are very different, who speak different languages, and who come from different cultures, and who have different ways of showing respect, and who have very different histories, except for the fact that they all know what it feels like to be poor. This church is not just growing tolerance. This church is growing love. There is no secular way to do this thing, he said. Love, particularly love for those who are different than ourselves, this is only a work of God. In other words, this Talatala Qase looked at this small, struggling church with no resources and no power and no money and no glory and said, "This is a picture of God's new exodus." And if we are really honest with ourselves, underneath the applause and underneath the amens, if we're really honest, there is something inside of us that rises up. I mean, this is the time to be honest, right here and right now. This is not a time for hiding. This is the time to be true, right? There is something inside us that rises up, something that is not too unlike the freeman of so long ago, and says, "Really? Really, God? No. This is the promised land? Really? This is your future for us? I mean, where's the place of honor? And where's the political clout? And where's the traditions of the past? And where's the familiar ways and the familiar customs? And where is the church home that we knew? This isn't any promise, this little church. This is heartache. This is brokenness. This is the church beaten down and weak and getting stoned and starved and pushed aside. This is loss and grief and change. This doesn't look anything like a promise. I mean, this looks like a cross. And we turn to our God with the fury of free men and say, "Is this where you have brought us? Is this where you have led us? Is this your new exodus? Well, you can keep it. We don't want an exodus that leads to Calvary. We want a promised land of our own choosing, not the promise of this Jesus of whom you are so fond." Because we don't see what Stephen saw. We don't see that it's only from the ground of Calvary that resurrection comes. It's only from the ground where we lay down every crown and honor and dearly hoped for dream, save our desire for Christ. It is only there that we see the heavens open and Jesus standing at God's right hand. It is only there that we glimpse the glory and the mystery of the empty tomb. Our scriptures tell us of a man named Saul who took care of the coats during the stoning of Stephen. Let me tell you what Saul saw that day. He saw a disrespectful dreamer get his due. He saw the purity of tradition and culture and temple upheld. He saw what he thought was God's will triumph and a dangerous dissident die. And even today, there are those who look at the church and see the same. They see the church struggling to find its way. And they see the church trying to find its voice in a new language. And they see the church stoned for standing against the idolatries of the past and the present, sometimes by her very own people. And they think they are seeing the triumph of God. But what does Jesus see? That's my question for us tonight, Methodist Church in Fiji and Rotuma. Standing on the royal ground of God's very throne room, standing from the vantage point of all that matters in history, what does Jesus see? I'll tell you tonight, as we stand together on the ground of the gospel promise, Jesus sees your struggle. Jesus sees your faithful heart. Jesus sees your willingness to follow him even to the cross. He sees the way that you have been misunderstood, sometimes by those that you love the most. He sees the passion with which you have proclaimed his name. He sees the arrows and darts of the enemy that have pierced your side. He sees the stones that are thrown by those who think they have your best interest at heart. He sees you afflicted in every way, but not crushed, perplexed, but not despairing, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed. And more than this, just as with Stephen, he sees a revelation of glory in your face, and he sees resurrection, healing power flowing into the ground on which you are standing even now, even on this night. Jesus sees the future of all the souls of all the world who look on unmoved by the suffering of his people. And he sees that your witness is falling like a seed in that hard soil until that future day when Saul becomes Paul on a Damascus road. And Stephen's witness, your witness, seeds the world with the name of Jesus. And for a single moment, it becomes clear that Saul's vision and Jesus's vision come into alignment, because Even when the powers of fear and violence appeared to have won the day on that day, I tell you the truth, God was triumphing. The ground on which you stand affects the reality that you see. And God is calling you, children of God. God is calling all of us to move to new ground, to ground that may look for all the world like a wilderness. But finally, it is the ground where you will see the face of Jesus. It may have been a long time since you have seen his face. Again, this is the place to be honest tonight. This is the place to be real. This is the place where earth and heaven are separated by a very thin veil. Jesus is right here, right with us. And this is the place where you can say, "My eyes have been clouded with fear and with weariness by the burdens of this world for so long, I've forgotten what his face looked like." Or maybe you've been so concerned with preserving traditions and cultures and temples in this modern day that you have missed him making all things new. Even you, even you making new. I don't tell you tonight that it's going to be easy. Unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it does not bear fruit. But do not fear. The cost of the new Exodus may be great, but the promise is greater. The promise is greater. For the promise is Jesus' face and Jesus' presence and Jesus' power shining in and through your life. And no angry mob, no government policy, no foreign occupation, no misguided brother or sister, no pain or sickness or illness, no power in hell can take that away from you. For Jesus is standing on the only ground that matters in the world, and he's standing there for you. He's standing there for you. Right now, he's standing. And you can trust him. You can trust him with your dearest treasures, with your tradition, with your culture, with your temple, with your very life, for he does not lose anything that we place into his hand. He only heals it. So tonight, I ask you to give it to him. I ask you to give him who you are and where you stand. And I ask you to let him make it new. Would you pray with me? Lord Jesus, every person in this park tonight has a story. Every person has a burden. And you have not given us an easy word tonight. You have reminded us of the cost of your calling. And there are some tonight who do not know if they can trust you with what you are asking them for. If they can really trust you with their beloved church, if they can really trust you with the next generation, if they can really trust you with the things that matter most in their hearts, can they trust you, Lord, with their relationship and with their marriage? Can they trust you with their life? Can they trust you with their children? Lord Jesus, I ask you even now to give them the boldness of Stephen, who was able to stand in the face of every evil thing that the world might throw at him from people who should have loved him and stood with him and cared for him. I pray that you give us the boldness today to stand and look up to heaven filled with the Spirit and see that you stand there for us, that you have promised to never leave and to never forsake us. And that if we place what we love in your hand, you will do the work that needs to be done. You will bring healing to our lives. You will bring healing to our churches. You will bring healing to our districts. You will bring healing to this nation. Lord Jesus, come by the power of your Spirit and give us eyes to see you. Give us eyes to see your face, because we need you now more than ever. We need you to take our hands and lead us. Thank you. Thank you for being here tonight. Thank you for the work you've already started. Thank you for the work you will continue to do. Thank you, Lord. Thank you for your grace that is flowing in this place. Thank you. Thank you. Thank you for making us new. In Jesus' name, amen. Sa tini tale na noda lotu ena yakavi bogi edaidai. Lutu saka na 353 ni sere, me na qai sureti na turaga na qase levu me mai tinia vei keda na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. 353 ni sere, sa kune sere oqo sa kerei keda, tucake da vakacaucautaka na Kalou me tini kina na noda lotu ena yakavi siga edaidai. Na vanua kecekece sa cavuti wasoma, ni da masu vei Jiova, sa da sereki vua. Ia sa ka dodonu sara me nanumi ga e liu na vanua lagilagi ena sa kau kena tu. Me tubu mai ko Viti, me tubu mai ko Viti, me tubu mai ko Viti, me totoka dina tu. Noda qase era bale, era bulu no eke, na luveda era tubu, era tiko kina ne. Sa qai dredre me da beca na vanua ga oqo. Sa solia mai vei keda ko Jiova na Kalou. Me tubu mai ko Viti, me tubu mai ko Viti, me tubu mai ko Viti, me totoka dina tu. Kemuni na dauveibuli, ni karoni Viti mai, na ligamuni kaukauwa, me sa kena sasabai, me sa tubu tu na dina, na dodonu, na sautu. Ni keimami veiwekani kei Karisito Jisu. Me tubu mai ko Viti, me tubu mai ko Viti, me tubu mai ko Viti. Me totoka dina tu. Keimami vakavinavinaka tiko na Kalou ena nomuni vosa keimami rogoca ka wasei ki vei keimami edaidai. Keimami vakavinavinakataka na cakacaka vakasitiveni, na cakacaka vakatuirara, na cakacaka ka ra dusi kina se ra laveti kina e levu na tamata vakabauta ena gauna oya, me ra vakaitokani nei Sitiveni, me rawa ni ra qarava na veicakacaka eso, na nodra vosa, na nodra bula, na nodra vakasama. Keimami sa nanumi ira ki vei kemuni, ni vakatubura me levu na Sitiveni. Na bula vakatuirara ena neimami vanua ena gauna oqo. Me ra na vosataka na veika dina. Me ra na tovolea na vakavoui ni vanua. Me ra na sasagataka na vakavoui ni lotu. Me ra na kauta yani na lako yani vou, o koya keimami sa tiko kina. Me lako yani e dokai kina o kemuni na Kalou kei na kena ibalebale. Sa nomuni na vuravura kece ga kei na kena veikawatamata kei na veibula kece. Maroroya na nomuni vosa keimami sa rogoca rawa ena yakavi edaidai. Maroroya na vuvale vakaitalatala, ratou gole mai me ratou mai veiqaravi voli. Jerusa, Wesley, o rau na gone. Maroroi iratou me ratou dina tiko ka vakaraitaki vinaka tiko ena gauna lekaleka eratou na mai tiko maliwai keimami kina na neimami vanua. Ceguva na Kalou na nomuni vosa. Maroroya sara ki na boto ni yaloi keimami. Keimami sa kerea tiko kina na Kalou a nomuni loloma levu, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na Dauniveivakacegui, na Yalomuni na Yalo Tabu. Me sa neimami vata edaidai, sa kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sa dua mada na noda vakasausau ena lotu ena bogi edaidai. Vei ira na matasere totoka ena vanua vakaturaga o Nakelo, era tiko e matada na vanua vakaturaga o Nakelo. Da vakavinavinaka vakalevu. Eda vakavinavinaka tale ga vei rau na noda daunivunau veiqaravi ena bogi edaidai. Doctor Jerusa Neil kei na nona vuvale, ka vaka tale ga kina na italatala Manasa Foyakau. Eda cavuta na vakavinavinaka levu ena bogi edaidai ena ivunau totoka e soli tiko vei keda na bogi nikua. Na ivunau ka golevi Sitiveni ena kena noda tadrava tiko yani na vunilagi vou, ni lako yani vou ena siga ni mataka. Vakadewataka tiko na italatala e vunau na bogi nikua, ni lako yani vou dou tu na kena isau. Tu na kena isau meda sauma, keda vinakata meda lako yani ki liu ena dua na lako yani vou. Vei Sitiveni, kena isau vua na nona bula. Baleta ni raici ni saqata na nodra itovo, na nodra ivakarau vakavanua. Ia sa raici Karisito ena ni cecere cake mai na itovo vakavanua. Dina ga ni ra vakamatei koya kina, Ia sa raici Jisu ni uasivi cake ka cecere cake mai na ka era dau vakamareqeta na Jiu. Ia sa kena isau vua na nona bula. O Viti, ena Lotu Wesele e Viti, ni via toso ki liu ena Lako Yani vou, me namaka ni tiko na kena isau. Tiko eso na ka me na vakayalia me rawa ni qai rawata rawa na Lako Yani vou ni bula veisaututaki ena dua na vanua eda bula veicurumaki kina, noda vanua lomani qo ko Viti. Okay. Dua na noda vakasausau. Vakasausau, da vakasausau. Eda sa vakavinavinaka vakalevu ena matasere totoka era vakatarataka tiko na noda lotu ena bogi edaidai. Da vakavinavinaka vei rau na noda vulagi e rau qarava na noda lotu ena bogi edaidai. Doctor Jerusha Neal, we extend to you our sincere gratitude for the word of encouragement that you have preached to us tonight. Yes, indeed, the new Exodus always have its cost. It can cost us, but we have to let go for a new generation to come. And we thank you indeed for the privilege of preaching to us tonight. We do hope and we pray that you have a fruitful ministry in Davuilevu Theological College. Vica sara ga na ka e vakarau tiko mai na matasere tarava, eda rogoca raraba meu kacivaka na vanua eda sa yacova mai, ni mai oti na yakavi e nanoa na noda veisisivi sere. Yacova mai na yakavi e nanoa na Siga Lotulevu, na ilavo ni lagasere eda sa kumuna rawa, e 104,206 na dola 55 na sede. Da rogoca tale vakarua, na lagalaga sere mai na Vakaraubuka, Vakarauwai, me yacova mai na siga Moniti, Tusiti, me yacova mai na Siga Lotulevu e nanoa, eda sa kumuna rawa ena lagasere e 104,206 na dola 55 na sede. Na dolavi ni noda solevu e 240,798 na dola. 240,798 na dola. Da mai yacova na yakavi e nanoa, na ilavo eda sa kumuna rawa e 345,004 na dola 55 na sede. 345,004 na dola 55 na sede. Dua na noda vakasausau. Oya saka me yacova mai na yakavi e nanoa. Eda sa vakavinavinaka vakalevu ena veika eda sa rawata rawa. Sa vo na siga edaidai, eda na qai rogoca ni mataka, ka vaka tale ga kina na siga Vakarauwai ni na mai sogo. Eda vakabauta tu ni da na rawata na ka eda namaka me rawa ni da yacova na ka eda taketetaka, me rawa na inaki eda vinakata. Sa i koya na kena tokitaki na itikotiko ni qase levu i Davuilevu, ena kena tara rawa na nona itikotiko. Vinaka saka vakalevu na nomuni yaco mai, nomuni tiko na lotu. Kemudou na matasere dou sa vakarau tiko, vinaka vakalevu na veivosoti ni sa takoso na noda lotu. Au vakavinavinaka na nomuni loma vinaka, loma donu, kei na yalo savasava, kei na yalo vinaka me vakacegu na noda lagasere ni tomani tale ni sua na noda lotu ena bogi edaidai. Sa vakavinavinakataki kemuni tiko. Nuitaka ni na vakalougatataka na Kalou na vo ni noda lagalaga sere ena bogi edaidai, vakacaucau kei na vakavinavinaka vua na Kalou. Eda sa na solia tale na gauna vei rau me sa tekivu na noda lagalaga sere ka vakuria ena bogi edaidai. Ni sa bula vinaka saka tale mai na noda lewe ni vavakoso ena kena vakuri na rogo sere ena yakavi edaidai. To our guest speaker, dear Reverend Doctor Jerusha, Reverend Wesley and the children, thank you so very much for joining us this evening. And we thank the Lord for the powerful word, the word of God that you have shared to us, to the Methodist Church in Fiji and Rotuma. And it is fitting for our journey ahead in our next exodus as we journey to the next 50 years. We also pray and hope that you will enjoy a few of our choirs that are ready to participate this evening in the category circuits, in the circuit category. Vei kemuni na matasere ni sa vola yaco oti, sa kerei mo ni laki tuvani mai ena nomuni mai vakaitavi ena bogi edaidai. Eda sa vakananumi tiko ga na ivavakoso ni mataka na iotioti ni siga ni noda veiqaravi ena Solevu, na iotioti tale ga ni mataka ena qaravi kina na noda sokalou ena 8 na kaloko, ena qaravi tiko ga ena rara na Furnival Park. Ena tekivu na noda rogo sere ena bogi edaidai ena iwasewase ni tabacakacaka, eda na gole sara ki na wasewase o Lau. Qo na matasere ni tabacakacaka o Komo. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Reverend Jerusha and the family, na qase levu is sitting beside you. He will translate all the, thank you so very much. All the choirs that will be participating this evening. Na tabacakacaka o Komo ena iwasewase o Lau, era gole sara mai vakayawa, totoka na nodra roka ni Vinivo na Marama. E dua na roka era dau taleitaka vakalevu o ira na noda marama, na roka Pingi. O ira na kena gone lalai, vinaka vakalevu vei kemudou na turaga mai na tabacakacaka o Komo ena vakaitavi. Era na lagata na sere bulia Waisake Vueti, Au na Seretaka, ena veiliutaki nei Josefa Kasaimoala. Vinaka vakalevu tabacakacaka o Komo, vinaka saka vakalevu. Keimami sa kila tiko ni dede na nomuni wawa tiko, e batabata tiko na draki. E balavu tale ga na soko mai wasa, ni kua ni leqa, ni qo na nomuni vatavata ni sere. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu na sere tabacakacaka o Komo ena iwasewase o Lau. Sa kerei mo dou lai yadua mai na bilo ti katakata oti dou qai mai lagasere tale. Na nodratou isolisoli mai na tabacakacaka o Komo e 300 na dola. Da vakavinavinakataki iratou mada mai Komo. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu vei kemuni o ni se bera ni vakayagataka e dua na ivakayakavi, o ni sa sureti tu mai na tunuloa ni wasewase o Lomaiviti, na iwasewase o Magodro, na iwasewase o Lomaiviti e cake, na iwasewase o Naitasiri, na iwasewase o Cicia, kei na iwasewase o Matuku, era veisureti kece tu mai, ka vaka kina na stall ni veitokani ni marama ni noda lotu. Mo ni laki vakayagataka yani kina na ivakayakavi sa buta tu, Lomaiviti e cake e volitaki tu kina na lovo. Na ti katakata tale ga, me vaka ni donu e tiko na draki batabata, e rawa ni da vakatakatai tiko kina. E rawa ni da maroroya tiko na noda bula o keda na lewe ni vavakoso, vakabibi o kemuni na matasere o ni mai vakaitavi. Ni rawa ni da na vakarautaki keda vakayago vakayalo sara tale ga ena noda mai vakaitavi ena bogi nikua. Eda sa vakananumi tiko ga ena lotu ena mataka lailai ni mataka, ena liutaka tiko na italatala Mario Rigamoto. Na matasere mai Vunidilo, sa kerei ke rawa ni dau tiko ena veimama ni 7 na mataka lailai ni mataka, ena soli vunau tiko kina na italatala ni wasewase o Rabi, talatala qase mai na iwasewase o Rabi. Na italatala Kabong Reo, Reverend Mario Rigamoto, ena liutaka tiko na sokalou ena mataka lailai ni mataka. Na iotioti ni siga ni noda soli levu vua na Kalou ena sere, na Same Vou, na Lako Yani Vou, eda donuya tiko oqo vakauasivi na soli na noda soli ka ki na lotu. Eratou sa na daku yani na tabacakacaka o Como, oqo o ira na lewe ni matasere, na tabacakacaka o Raiwaqa ena iwasewase o Navosa i Ra. Wasewase o Navosa e wase e rua tiko, o Navosa i Cake kei na Navosa i Ra. Oqo na tabacakacaka o Raiwaqa. Era na lagata vei keda na sere Keu Tarai Jisu Wale Ga. Na sere e bulia o Waisake Vueti, ena veiliutaki nei Ikilifi Levaci. Totoka na kedra irairai na turaga marama tau, era rairai drokadroka vinaka mai, e tautauvata na drokadroka ni veidalana era gole mai kina. toka na ivunau sere oya, niu tara wale ga na nona isulu, au sa bula. Vinaka vakalevu tabacakacaka o Raiwaqa mai na iwasewase o Navosa i Ra. Keu Tarai Jisu wale ga ena veiliutaki nei Ikilifi Levaci. Na nodra isolisoli e 690 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli. Dau rogo sere ena yakavi edaidai mai na valenivolavola ni noda lotu, Patilia Leqa kei Qalo Rotakala. Qalo Rotakala mai na tabacakacaka o Delaivalevu ni wasewase o Naitasiri, Patilia Leqa na tabacakacaka o Raiwai ni wasewase o Suva, kei na Radini Talatala Qase ni wasewase na Wesley, Va ni Waqa i Nabete. Vei kemudou tale ga na marama dou soli sitivikiti tiko, vinaka saka vakalevu na kena soli tiko na vakavinavinaka vei ira na veimatasere era mai vakaitavi. Eda vakanamata tiko ki na siga ni mataka na iotioti ni noda siga ni lagalaga sere na solevu kei na soli. E sa na sogo tale tiko ga ena mataka ni mataka. Oqo e dua na tikina eda dau vakanamata kina o keda na lewe ni vavakoso, ena qai qaravi tale yani na ikarua ni veilesi kei na kena ikatolu. Oya na kena ena qai vakadeitaki me ra kila kina na veivanua eso era veilesiyaki kina o ira na noda italatala na ilesilesi ni Bose ko Viti. Era sa tuvani na matasere ni tabacakacaka o Navukavu. Eda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Navukavu ena iwasewase o Suva. Oqo ira. Kei na valenilotu era okati ena tabacakacaka oqo. E kainaki ni o ira na matasere oqo e levu sara, vakabibi vei ira na kena marama era volitaki cawaki tiko me rawa kina na nodra soli ena yakavi edaidai. Eda sa vakavinavinaka tiko ga vua na noda Kalou ena yalodra na turaga kei na marama ena nodra soli ka tiko ki na lotu i Jisu. Era qarava ena veisiga tabu, era vakayacora na nodra vakarautaki ira me yacova mai na siga edaidai. Eda vakavinavinaka tale ga ni ra lako tiko mai o ira na luveda, o ira na lewe ni wilivola ni Siga Tabu, era lewe kece ni tabacakacaka o Navakavu. Era mai tokoni ira tiko na lewe ni matasere levu ena nodra vakaitavi edaidai. Totoka na kedra irairai. Da vakavinavinaka vakalevu na italatala, na radini talatala ena tabacakacaka o Navakavu, ena nodra tuberi tiko na noda ivavakoso ena lotu i Jisu. Ena kena ituvatuva sa tuvalaki tu ena loma ni tabacakacaka. Da vakavinavinaka vakalevu. Era na lagata na sere e bulia o Waisake Vueti, Ko Cei Li Oqo? Ena veiliutaki vei ira o Jone Emilio. O ira na luveda era sa tuvani e matada, qo beka na mini choir era na vakaitavi kina o ira na luveda. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada mai Navakavu. Vinaka saka vakalevu tabacakacaka o Navakavu, era taroga taumada na taro ko cei li oqo. Na qaqa ni sere oya e sauma vei keda na taro, sa i Jisu Karisito na noda iVakabula, o koya eda seretaka tiko ena yakavi edaidai. Da rogoca mada na isolisoli ni volitaki cawaki. Na isolisoli levu era mai tauca na tabacakacaka Navakavu, 1538 na dola, 30 na kena sede. Vinaka saka vakalevu na tabacakacaka o Navakavu ena gumatua, ena lagasere, ena gumatua na qaravi Jisu. Vinaka saka vakalevu, eda vakanamata tu, vakabauta ni na so tale na matasere mai na tabacakacaka oqo era okati ena veivalelotu kalasi dua, era na qai mai vakaitavi tale ena bogi ni mataka. Sa vo tiko e vica na tabacakacaka meda na rogoci ira yani ena bogi edaidai. Au vakabauta ni da duavata na yaloda vua na Kalou ena noda vakavinavinakataka, eda lagita na yacana tabu ena vosa ni Kalou eda rogoca ena yakavi edaidai. E vakaitavi kina na marama qasenivuli mai na Davuilevu Theological College, eda sa vakuria yani oya ena kena veisere totoka eda na rogoca veitaravi yani ni bera ni vakacavari na veiqaravi ena siga nikua. Vakaraubuka, mai cava tale ga e dua na macawa ni veiqaravi ena cakacaka na vuli vei ira na vuli torocake. O ira na gone era marautaka tiko na sereki macawa rua. Eda vakanamata yani na siga ni mataka na iotioti ni siga ni noda lagalaga sere, e sa na sogoti tale ga kina na noda solevu, era na mai vakaitavi tiko kina na noda vavakoso mai na United Kingdom kei na vanua levu Amerika. E so na kena italatala eda rogoca ni ra sa tiko wavoki tiko oqo, ka ra duavata tiko kei keda na veisiga sa oti, ena kena rogoci tiko na veisere totoka era vakaitavi kina. Da vakavinavinaka tale ga, sa qai raica tiko na qase mai Wellington, na turaga na italatala qase ni wasewase o Viti ena lotu Wesele mai Aotearoa, Niusiladi. Vinaka saka vakalevu turaga na italatala, kei kemuni kece sara na noda qase ni lotu, o ni tiko ena yakavi edaidai. Na Soli Steve Kiti, vinaka saka vakalevu kei kemudou na dau ni rogo sere. Oqo na matasere ni dua na valenilotu. Veicurumaki tiko na veivalenilotu kei na veitabacakacaka eda na rogoci ira ena yakavi edaidai. Burebasaga Church Choir ena tabacakacaka o Lomanikoro ena iwasewase o Rewa. Da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Na matasere ni valenilotu mai Burebasaga era na lagata na sere Marau ni sa Voleka Nona Rairai Mai, na sere bulia Moses Hogan, tuvana qaqana Tomasi Nacagilevu, ena veiliutaki nei Emori Tawake. Sa kerei ga na noda veitokoni na ivavakoso, vakabibi vei kemuni na veimatasere o ni wawa tiko mo ni lagasere, ke rawa ni vakalailaitaki sobu na rorogo. Kerei meda vakagalu toka, meda rogoci ira na veimatasere era vakaitavi ena kena katoni tale ga na sere eda vakarorogo kina. Kerei na nomuni veitokoni. Marau ni sa voleka na nona rairai mai, vinaka vakalevu Burebasaga Church Choir kei Emori Tawake na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na matasere, na vakaitavi rawa ena yakavi edaidai, na nodra isolisoli e 304 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli. Sa dina sara sa tau tiko na uca, eda sa vakananumi tiko ga na ivavakoso lomani me maroroi tiko na bula. Au vakabauta ni o ni marautaka tiko na rogo sere. Ia me qarauni ga me kakua ni o ni suasua tu, kevaka rawa ni o ni raica e dua na vanua o ni na dabe mamaca toka kina. Sa veivakananumi tiko ga ni na maroroi tiko na bula ena noda mai soqo tiko vua na noda Kalou. Ia eda vakavinavinakataka ni tau tiko na uca, na uca ni nona veivakalougatataki na noda Kalou ena soqo lagilagi eda donuya tu oqo. Vei kemuni na veimatasere o ni sa vakarau tiko mai, me vaka ni sa toso sara tiko na liga ni kaloko, sa kerei tiko, eda sa vakananumi tiko ga, eda na tau yadua ga na noda sere, me rawa ni ra vakaitavi na vo ni veimatasere ni veitabacakacaka era sa vakarautaki ira tu ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu talatala James kei na nomuni matatimi mai na tabana ni tukutuku. O ira na cauravou era veitaba tiko, vakau sara tiko ka ra sa sema tiko mai kina o ira na noda lewe ni vavakoso mai na veivanua tani era sarava tiko mai na lagalaga sere ena yakavi nikua. Eso era sa vakauta tiko mai na nodra vakanuinui vinaka e sa wiliki tiko yani ena siga edaidai kei na veisiga sa oti. O ira na wekada era sema tiko mai na veiyasai vuravura. Oqo e dua tale na matasere ni dua na valenilotu mai na tabacakacaka o Wainimako ena iwasewase o Vunidakua, Kecisemani Church Choir. Da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Sa Vaka na Vanua e Karamaca Tu, na sere bulia o Dalai, ena veiliutaki tale ga vei ira Isireli Dalai. Na turaga e liutaki ira tiko oqo e dua na noda ivavakoso eda dau raici koya vakawasa mai na gauna ni solevu ni dau gole mai, mai Australia, me mai liutaka na nodra sere ena yakavi nikua. Jesse Dalai, vinaka saka vakalevu. Itokani na noqu itokani, sega e bau loloma mai vei au, ni sa Na noqu masu, na noqu masu. Noqu Kalou, ka vakatu na ligamuni ki na noqu tagi, ni rogo. Niu sa rarawa tu. Ni sa dau kakana tu ga na wai ni mataqu ena siga kei na bogi tale ga. Vakasewasewai ni ka ra kaya ga vei au, e vei na noqu Kalou. Au a dau waraki Jiova tiko ga ka sa vakatu na ligana ki vei au, niu a dau waraki koya ga sa tuburi au na mamarau. Noqu tagi sa rogo ga vua, na sere ga na kece kece ga. Noqu tagi sa rogo ga vua, au sa na sere ena gauna kece ga. Noqu sucu sa na sere tiko ga, ni sa curumi au na sere vou, na sere vou, se bula, se tauvimate vakaca, au na sere vei koya na Kalou, au na sere vei koya na Kalou. Qai tucake, tucake, mo tucake mai, nomu rarama sa qai yaco mai. Na iserau i Jiova, ki vei iko sa qai tadra mai. Tucake, mo vakararama mai, ka mo cila tiko ga, mo sa cila ga, tucake, mo rarama mai, ena rarama ga o koya. Me qai rokovi na Kalou. Ni ko taudreva sara ga. Sa vaka na vanua e karamaca tu, vinaka vakalevu Kecisemani Church Choir ena tabacakacaka o Wainimako ena iwasewase o Vunidakua. Nodratou isolisoli e 300 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, vinaka vakalevu na itadalai ena nomuni veiliutaki na matasere mai Kecisemani. Da sa vakananumi tiko ga ni sa volitaki tu na DVD kei na CD ni lagasere. Era sa volitaki tu ena tunuloa ni tabana ni tukutuku ni noda lotu, ena Communications Department stall, e toka ga ena yasa imatau oqo ni vatavata ni lagalaga sere. mai vei ira na luveda mai na vei primary schools ena siga Vakaraubuka ena macawa sa oti, kei na siga veitaravi mai me yacova mai ena siga Tusiti, Vukelulu, na nodra vakaitavi na tama kei na veivalenilotu kalasi 5 kei na veivalenilotu kalasi 4. E dua na isolisoli e mai ciqomi, oya mai vei iratou na vakailesilesi ni baqe na BSP, kei iratou na vakailesilesi ni BSP Life Insurance. Eratou veiqaravi tiko na rara mai na Vakaraubuka ni macawa sa oti, eratou mai tauca e dua na nodratou isolisoli e 150 na dola. Meda vakavinavinakataki iratou mada na vakailesilesi ni BSP. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakailesilesi ni BSP, o ni mai veiqaravi tiko e rara ena isolisoli levu oya e 150 na dola. Na matasere ni tabacakacaka o Tamavua. Da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Tamavua ena iwasewase o Suva, era na lagata tiko na sere Jisu na Kalou, na sere bulia tuvana qaqana o Luke Tamani ena veiliutaki nei Etika Colati. Jisu na Kalou, Tabacakacaka Tamavua, ena iWasewase Suva. Na nodra isolisoli era mai tauca e 1000 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli. Vinaka vakalevu turaga na italatala Pita Drakeilovoni na nomuni maliwai ira tiko na nomuni matasere totoka mai Tamavua. Ena itukutuku e tauri sa iotioti ni nodra yabaki ena Tabacakacaka Tamavua. Eda na qai vakarorogo tu yani ki na veilesi ena yabaki oqo se na vaka evei na kena ilakolako. Era toso tiko ga mai na veimatasere eso ena veitabacakacaka eda dau nanamaki mai kina vakalevu ena veiyabaki sa oti, e dau wasei tu na veitabacakacaka lelevu, tabacakacaka lalai ena yabaki oqo. Era sa umani vata kece ga ki na dua ga ni wasewase ni lagalaga sere, tabacakacaka ka da vakanamata yani ki na siga ni mataka, e dua na siga eda dau nanamaki kina vakalevu na dau rogo sere. Keda na dau taleitaka vakalevu na rogo sere oya na veivalelotu kalasi dua, o ira na veivalelotu e dau kainaki tu na veivalelotu Tuwawa. Na kedra iwiliwili e 70 lako cake ki na 100, so na valelotu e rua sara na drau na kedra levu. Oya ena siga ni mataka ena tekivu ena veidomo, domo dua, rua, tolu, va. Eda na tekivu kina ena mataka ni oti na kena sogo na solevu ni yabaki oqo 2015. Ena noda ilakolako vou eda sa vakanamata kina na kena vunau eda sa rogoca tu ena veibogi. Qo na matasere ni tabacakacaka o Muanikau, meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Muanikau ena iWasewase o Suva, qo na nodra tabacakacaka na noda qase levu. A dabe tiko na turaga na qase levu me na vakalewai kemuni yani na matasere. E kaya na ko koya eso e dau yali na Siga Tabu qai lako ga mai edai. Io. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Muanikau. Da vakavinavinaka vei iratou na dau ni rogo sere, na sere era na lagata, Keimami Yalataka, Vuniwai Manoa Masi, Bulia Tuvana Qaqana, na veiliutaki nei Orisi Tale. Keimami yalataka neimami vanua ki vei kemuni Jiova na Kalou. Keimami yalataka na nomuni cakacaka. vakasama nona Kalou, nona loloma, nona dina talega. Vei keda na nona tamata kece ga ena vuravura sa nona dina tu. Ka vakamolimoli ki vua, ka vakacacaka ki koya tiko ga, dodonu mai se sega, sega so, vua na noda Tui, noda Kalou. Keimami yalataka na neimami vanua. Keimami yalataka na neimami vanua, ki vei kemuni Turaga, ki vei kemuni Turaga, noda Tui sa, noda Tui sa. Keimami yalataka, tabacakacaka Muanikau ena iWasewase o Suva, vinaka saka vakalevu na vakaitavi, na veiqaravi nei Orisi Tale. Nodra isolisoli e 600 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, tabacakacaka Muanikau. 600 na dola na nodra isolisoli. Sa vo sara tiko e vica na matasere meda na vakarorogo yani kina ena iwasewase ni, se na kalasi ni tabacakacaka. Sa vo toka ga e vica na matasere eda na vakarorogo yani kina me bera ni vakacavari na veiqaravi ena yakavi nikua, ena bogi edaidai. Volitaki tu ena iwasewase ko Rewa na ivakayakavi, na tatavu e a 7 na dola, na ti katakata kei na kena icoi e 2 na dola. Na ti kei na kena icoi e 2 na dola, na tatavu e 7 na dola. Vei kemuni o ni se bera ni vakayakavi, e veisureti tu mai na iwasewase o Rewa. Vagolei tiko ga yani na vakavinavinaka levu vua na radini talatala Toko kei iratou na cauravou, na goneyalewa dau veiqaravi vata tiko ena tabacakacaka ni Dauvunau kei na Sere, ena kena vakarautaki tu na ti katakata vei ira na noda qase ni lotu era tiko ena vatavata ni rogo sere ena bogi edaidai. Vinaka saka vakalevu radini talatala kei iratou na dau ni veiqaravi. Totoka vakaoti na nomuni veiqaravi. Sa vakavinavinakataki tiko yani na nomuni yalo ni vosota mai na mataka me yacova mai na bogi edaidai. Mataka sa iotioti saka na siga ni nomudou veiqaravi. Vinaka saka vakalevu na gumatua. Tabacakacaka o Nabua na mataveitokani. Vinaka vakalevu vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa lewe ni mataveitokani ena kena maroroi vakasavasavataki tiko ena noda loma ni rara kei na valenivakacegu, na ikeli, na kena keli vakatiko na ikeli me savasava vakavinaka. Da vakavinavinaka vei iratou na, au kerei keda meda vakasautaki ira mada na luveda na tabacakacaka o Nabua, na nodra oga tiko ena veisiga, na nodra gumatua tiko ena cakacaka. Dou vosota ga vakalailai na cauravou kei na goneyalewa, na imataka sa iotioti ni siga ni nomudou veiqaravi. Vinaka saka vakalevu na gumatua. O ira na sa tuvani tu oqo era gole mai na tauni o Sigatoka. Era rairai bulabula vinaka mai. E rairai totoka na kena irairai ena yakavi nikua ena nodra mai vakaitavi. Sa dina sara. O ratou na duri tu oqo, eratou sega ni mai qito raka, ia eratou mai lagalaga sere ni vakacaucau vua na noda Kalou. Oqo ira na lewe ni tabacakacaka o Nahigatoka, meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau levu. Na tabacakacaka o Nasigatoka ena iwasewase o Nadroga. Na tabacakacaka liu ena loma ni wasewase e dau kilai tu ena kena valenilotu toka e toka ena koro turaga. O ira era matataka tiko mai na valenilotu e dau kilai na meli ni lotu. Da vakavinavinaka vakalevu ena kena veivalelotu kece sara ena loma ni tabacakacaka. Totoka na kemuni rairai na turaga marama tau. O ira tale ga na turaga kei na marama mai na veiyasai Viti era sa laki oka tu ki na nomudou tabacakacaka ena veivalenilotu era veiqaravi kina. Era na lagata na sere nei Waisake Vueti, Alifa kei na Omeka. Ena liutaki ira tiko e dua na turaga mai na Tui Cake, sa laki, e rairai sa na laki tu yani vakadua ki na vanua o Nadroga. Akilifi Levaci, ena liutaki ira tiko ena yakavi edaidai. Vinaka saka vakalevu na qaravi lotu. Totoka vakaoti na nomuni vakaitavi na lewe ni tabacakacaka o Nasigatoka ena iwasewase o Nadroga. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi. Au vakadodonutaka ga e dua na itukutuku au a kacivaka taumada. Vinaka saka vakalevu. Qo ira na lewe ni tabacakacaka mai na koro e tolu o Vunavutu, o Volivoli kei Nasama. Vinaka saka vakalevu na koro e tolu, Vunavutu, Volivoli kei Nasama, era lewe ni tabacakacaka o Nasigatoka, na iwasewase o Nadroga. Vinaka saka vakalevu na vakaitavi. E sa kerei tu ga vei kemuni na veimatasere ni na qai vakaitavi e tarava, ni oti ga na nomuni vakaitavi, kerei mo ni na cawiri mai vaka ena loma ni rara. Me rawa ni galala tiko ga na walkway, ka kakua soti ni da laki osota tu na vanua e vakarautaki tiko ni gole mai kina na veimatasere. Ni sa oti ga na nomuni vakaitavi, e rawa ni o ni cawiri mai vaka ki na loma ni rara, me rawa ni galala tiko na veitosoyaki. Na nodra isolisoli na tabacakacaka o Nasigatoka e 1000 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, vinaka vakalevu na mai vakaitavi na tabacakacaka o Nasigatoka ena iwasewase o Nadroga. Dou sa vakaitavi oti, dou tiko lo sara me kakua ni rogo mai cake na domomudou. Vinaka vakalevu turaga na italatala na Waikula, na nomuni veiqaravi ena tabacakacaka o Nasigatoka. Eda sa vakananumi tiko ga na dau vakau motoka me dau vagalalataki tu ena veigauna eso na gaunisala era muria yani na lori, me kakua ni laki vakataotaka na veitosoyaki ena gauna ni noda soqo. E rua na motoka e rau sa vakaosota sara tu ga na gaunisala ki na Suva Methodist Primary School. Kemudou mai na Sigatoka dou vagagalu, dou lako galugalu ga yani. Vinaka vakalevu na mai vakaitavi. Vinaka vakalevu. Na motoka e rua, na EC 758 kei na dua tale na taxi, na matua taxi, rau sa sogota vakadua tu na gaunisala ki na Suva Methodist Primary School. Kerei ke rawa ni o ni laki vagalalataka na motoka me rawa ni veitosoyaki vakavinaka na lori era vinakata me ra vakayagataka na driveway. Na matasere era sa tuvani ena vatavata ni lagalaga sere, era gole ga mai ena iwasewase o Suva, na tabacakacaka o Raiwai, meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Raiwai era na lagata e dua na sere a bulia o Tomasi Delana ena veiliutaki nei Jovesa Wasi, buca ko Ame Katoni. Da raici ira rairai vinaka na kedra irairai ena bogi edaidai ena loma ni tabacakacaka o Raiwai. E tiko kina e walu na iwasewase ni matasiga. O ira na matasiga oqo era dau solevu ena veivula vou taucoko sara ka ra dau vakavalataki sere kina ena veivula vou ena loma ni yabaki, ka dau namaki vei ira me ra okata tu na lagalaga sere ni veivula vou me tautauvata ga na lagalaga sere ni solevu vakayabaki ni koniferedi. Ena veivula vou oqori era dau tokara kina na roka e kilai tani kina na nodra veiwasewase. Ni da raica na duidui roka oqori na ivakatakilakila ni veiwasewase era cavutu mai kina. O ira kece era tokara na karakarawa era lako mai na dua na iwasewase. O ira era tokara na dromodromo era lako mai na dua tale na iwasewase se na matasiga beka e rawa ni da kaya. Oya na veiroka era tokara me ivakatakilakilataki ira kina mai na duidui roka, mai na duidui ni wasewase se na veimatasiga, era sa dua bau ga ena tabacakacaka o Raiwai. Meda kidavaki ira tale mada na dua na vakasausau. Dua ga na kena tabacakacaka, dua na kena valenilotu, sa qai veitokoni tiko yani kina na koronivuli ni lotu na John Wesley College. E okati tale ga e rau veiwekani yani kei na tabacakacaka o Raiwai. ni Kalou, me mai sovaraki i vuravura kece ga. Kauta mai na mate ca, ucica na wasawasa kei uciwai me dra. Vakamate me ka bula e loma ni wai. Sa qai vakaukauwataki na katakata ni matanisiga. Sa vakavana tamata e vuravura. Era vosa vakacacataka na Kalou, sega ni ra veivutuni mai na nodra ca. Era sa qai vakararawataki vakaca. Sa qai tavuki na vanua, bibi na liwa, madumu mai na qoroqoro. Rerevaki, qai vakadomobula, o cei ena yatedei ena siga koya? Soqoni ira ua mai na veimatanicagi e vatu i Nararaki kei na qaqa. Tuvai valu na vunica. Soqoni ira ua mai na veimatanicagi e vatu i Nararaki kei na qaqa. Era vakawase kecekece ga ki na buca ko Amekatoni. Agilosi sa qai kacivi ira kecekece ga, mera soqoni vata kece mai na manumanu vuka. Era kania na lewe na tui, na ranadi, na qaqa, era mamau ni ra kana vata kece ga. Ruka na vu ni ca nona na Kalou na qaqa. Jiova na Kalou sa nona. Na italanoa ni tamata ni buca ko Amekatoni era lagata tiko vei keda na matasere ni tabacakacaka o Raiwai. Dua tale na nodratou itavi sere vei keda na matasere. Dua na nodra polotu. Sota kei Kari. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu tabacakacaka o Raiwai, na sere e rua era lagata, na nodra isolisoli tale ga era mai tauca e 500 na dola. Vinaka vakalevu tabacakacaka o Raiwai. Sa kerei ke rawa ni o ni muri rara na lewe ni matasere levu. Kevaka rawa ni o ni muri mai vaka kei na loma ni rara, me rawa ni galala tiko na vanua era veitosoyaki tiko kina na lewe ni noda matasere eso. Eratou veisureti tiko mai na tunuloa ni veitokani ni marama ena vakayakavi, vaka tale ga kina na tunuloa mai na YPD kei na Vuli Levu mai na YPD se na Vuli Levu kei na Davuilevu Theological College, e tu kina na tatavu. Kei na iwasewase o Rewa tale ga e veisureti tu yani kei na ivakayakavi. Vei kemudou na, vei kemuni saka na qase ni noda lotu, kei kemudou na dau ni rogo sere, sa vakadewataki mai ni sa vo tiko ga e vica na matasere, tolu beka se va na matasere me ra mai vakaitavi ena yakavi edaidai. Vei keda tale ga na vakarorogo tiko, sa vo tiko ga e vica na matasere me ra na mai vakaitavi ni bera ni da na vakacegu yani, me qaravi rawa kina na itavi na siga nikua, da vakanamata ki na dua na siga vou. Qo na matasere ni tabacakacaka o Deuba ena iwasewase o Veiwekani ni Ceva. Da kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Tabacakacaka o Deuba. Eratou vakadewataka ena isulu era tokara, e vakatakilakila ki na dua na ituvatuva, na ituvatuva ni lotu ena loma ni wasewase. Oya ena vakatatabu ena cakacaka ni veivakasavasavataki ena loma ni lotu, ka ra qarava tiko ena loma ni tolu na yabaki mai oqo. Ena isulu e vakaraitaki na isulu era tokara ena yakavi nikua. Eratou kerea me ratou na lagata e rua na nodratou sere. Rua ga na sere leleka. E matai beka ni sere ratou na lagata na I Cagi Liwa Mai. Me Sa Dokai na sere ratou na lagata, na sere a bulia o Edwin Mua, tuvana qaqana o Save Daugunu ena veiliutaki nei Emi. Vinaka vakalevu tau Emi. Matai ni nodratou sere, Me Sa Dokai. Me sa dokai ka vakacacataki, ka vakacacataki na nona duidui. Mai na koro ni Kalou, na delana mako Saioni, koro tabu ni Kalou. Nona koro na savasava, curu mai ka mai taukena ga. Lagilagi tu na koro ko Saioni. Vinaka saka vakalevu, tabacakacaka o Deuba ena iwasewase na veiwekani ceva, na ikarua ni nodratou sere, I Cagi Liwa Mai. Na sere a bulia o Henry G, tuvana qaqana, Apakuki Coka ena veiliutaki nei Mereia Waqanokonoko. Totoka vakaoti na kena oya, i Cagi Liwa Mai, tabacakacaka o Deuba, ena iwasewase na veiwekani ni ceva. Vinaka vakalevu, Mereia Waqanokonoko kei Buloutau Emi, na veiliutaki ki na matasere oqo. Nodratou isolisoli e 1000 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli wasewase tabacakacaka o Deuba, iwasewase na veiwekani ni ceva. Ena sa vakananumi tiko ga ena lotu ena mataka lailai ni mataka ena 8, ena veiliutaki tiko kina na italatala Mario Rigamoto. Ena vakatara tiko na matasere ni Vunidilo, na valenilotu mai Vunidilo, ena soli vunau tiko na italatala qase ena iwasewase o Rabi, na italatala Kabong Reo. Veisureti tu na ivakayakavi, na ika kei na toa tavuteke e volitaki tu ena tunuloa ni wasewase o Kinoya, tu tale ga kina na ti katakata, na ti voli ni Ovalau e volitaki tu mai na iwasewase Lomaiviti, sa rawa ni voli rawa kina na vakasigalevu na Siga Tabu, na stall ni marama veisureti tale tu ga. Dua na ivakayakavi e kerei tiko mai oqo me mai kacivaki yani mai na iwasewase o Ba. Vei kemuni na dau rogoca tu na kai ni waidranu mai Ba, e dau kilai tu na tave ni Ba. Na kena oqo e sa qisi tu qai vakalolo tale, kevaka o ni via vakayagataka na ivakayakavi ni gole yani kina. Vinaka vakalevu kemudou na wekaqu mai na iwasewase o Ba, tu tale ga kina na To na Palusami, na Ti Katakata. Vinaka saka vakalevu. Eda qai gole ga yani na veitunuloa eso e uqeti kina na yaloda me da vakanamata kina ena ivakayakavi kei na wai katakata, na ti kei na kena icoi. Na matasere tarava, sa vosa tiko e vica na matasere me da na rogoci ira ena bogi edaidai, me da kidavaki ira mada na dua na vakasausau, na Tabacakacaka o Saioni. Tabacakacaka o Saioni ena iwasewase o Davuilevu, era na lagata e dua na sere bulia o J Ambrose, Tuva na Qaqana na Vosa Vakaitaukei, vuniwai Manoa Masi, dua na wekada eda kila, eda rogoca ni dau kacivaki wasoma na yacadra ena buli sere ena loma ni noda lotu, era sa liu yani vua na noda Turaga, na veiliutaki nei Basilio Mata, ni sere vua na Kalou, na sere ni noda vakacaucau. Eda na vakacaucautaka tiko kina na noda Kalou levu, o koya sa bula, o koya sa tiko kei keda. Vei kemuni na se sega tiko ni kila na vanua e tiko kina o Saioni, qo na itikotiko ni veivakavaletaki mai na Pilling Road, mai Kalabu Housing, mai Valelevu. Tabacakacaka o Saioni, na kena italatala, na marama italatala, Watelaite Ratuvili. Era veiqaravi saka tiko ena Tabacakacaka o Saioni. Kalou cecere, dua bau, ni sa dodonu. luqaqa ni Isireli, na luqaluqaqa ni Isireli, Kalou cecere duabau, mo ni rokovi tiko ga. Sa cavu vei kemuni na Kalou ni Isireli, na Kalou ni Isireli, ni vanua ko Isireli, mo ni sere vua na Kalou. Tabacakacaka o Saioni, ena iwasewase o Davuilevu, vinaka vakalevu na vakaitavi, vinaka vakalevu Basilio Mata, na nodra qaravi na lewe ni matasere ni tabacakacaka o Saioni. Na isolisoli levu e 1000 na dola, na nodra isolisoli era tauca kei na solevu ni yabaki oqo. Ena noda vakanananu tiko yani, na noda raica tiko yani na vunilagi vou ena 50 na yabaki eda vakanamata yani kina na noda lako yani vou. Sa vakananumi tiko ga na draiva ni motoka, o ni vakau motoka tiko mai ki na loma ni rara kei na veitolo ni sala lalai era veicurumaki tu ena koronivuli ni SMPS kei na gaunisala levu ni matanitu, sa kerei tiko mo ni qarauna na kena vakilai tiko na motoka vakauasivi na driveway ki na Suva Methodist Primary School. Lotu ena mataka lailai ni mataka ena 8, ena veimama ni 9, sa na sogo tiko kina na noda solevu. Da vakanamata tale tiko ga kina na nodra mai vakaitavi na wekada mai na yatu Lau, mai na 1 ki na 2 na kaloko ena siga levu ni mataka. Eda na qai vakarogo yani ki na veimatasere eso era na sogota tiko na noda solevu ena yabaki oqo, na lagalaga sere, na sere vou kei na same ni noda vakacaucau vua na noda Kalou. Mai na iwasewase o Vunidakua, oqo na matasere ni tabacakacaka o Wainimako. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Sa balavu sara tiko na tiko e so vei keda eda mai tokona tiko na noda veimatasere. Sa sivi toka qo na 9 ena 15 na miniti. Eda vakanamata vata kece vei iratou na vo ni tolu na matasere sa vo tiko me ratou na vakaitavi. Vei keda na mai vakarorogo sere na veitokoni tiko. Da vakasausau tiko vakalevu baleta na vakasausau e rawa ni kauta laivi na batabata. Tabacakacaka Wainimako, Isa Viti, na sere bulia Waisake Vueti ena veiliutaki nei Josua Daveta. Na sere nanumi kina na noda Viti, Tabacakacaka o Wainimako, ena iwasewase vuni dakua. Vinaka vakalevu na matasere, e Josua Daveta. Sa kerei tiko meda, eda sa vakananumi tiko ga ena gauna eda tiko kina. Lagalaga ko Jisu, dina ka dei vua, dina ka dei vua. Bula sa nomu ga, bula sa nomu ga. Ni toso rawa na ca, masu tiko ya. Kena ni oko ya, kena ni oko ya. Eda kosova ga, eda kosova ga. Bula ka vanua, bula ka vanua. Lomalagi koya, lomalagi koya. Sa laga ko Jisu, sa laga ko Jisu. Dina ka dei vua, dina ka dei vua. Bula sa nomu ga, bula sa nomu ga. Ni toso rawa na ca, masu tiko ya. Vakacegu, vakacegu, ina ko koya vakacegu. Ena vakacegu, Nodratou isolisoli na tabacakacaka o Wainimako e 300 na dola. Oqo na matasere eda dau rogoca ena vuqa na gauna ena walesi, eda rogoca tale ga ena nodratou katokatoni na matasere ni tabacakacaka o Labasa. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Mai na iwasewase o Macuata, eratou via kaya vinaka tale ga ni se bera ni ratou lagasere, e volitaki tu na CD, na volume 6, 7 kei na 8. Era na lagata na sere Koro Talei ni Marau, na sere Bulia Tuvana Qaqana, veiliutaki tale ga kina o Sevanaia Roko. Koro Talei ni Marau, sa dina sara. Sa dina sara, Sota mai na Koro Talei na Korovou, na noda koro ni marau. Vinaka vakalevu Sevana i Roku kei na Tabacakacaka o Labasa, na nodratou isolisoli eratou mai tauca rawa e 300 na dola. Vinaka saka vakalevu Tabacakacaka o Labasa ena wasewase o Macuata, na mai vakaitavi. Vei keda ga na lewe ni vavakoso, eratou via wasea tiko ga ni sa volitaki tu na veleti ni katokatoni ena volume 6, 7 kei na 8, e rawa ni na laki volia. Da vakavinavinaka vakalevu. Thank you so much, Reverend Doctor Jerusha and the family. We bid you farewell for tonight, and we'll see you again tomorrow. Ni tiko saka na qase levu, na vunivola levu kei na noda veiliutaki na noda lotu. Sa vo ga e rua ga na matasere. E sa toso sara tiko na liga ni kaloko, sa voleka sara tiko na 10. Sa tu na vakanuinui ni da na vakacavara vata ga na rua tale matasere, rau sa tuvani tiko mai na gaunisala mai ki na vatavata ni lagasere, sa vo tiko ga e rua na matasere, me da na rogoci ira yani na kena ikatolu na matasere koya sa tuvani tu qo ena vatavata ni lagalagasere ena bogi edaidai. Na kalasi ni veitabacakacaka eda na vakarorogo tiko kina, me da na vakacavara vata na siga edaidai, da qai vakanamata ki na siga ni mataka. Siga Vakarauwai, na iotioti ni siga ni noda solevu ena sere kei na soli. Oqo na matasere eratou a vakatarataka na lotu ena yakavi nikua. Eratou lako mai na tabacakacaka o Nakelo, me vaka eda sa kila, mai na Ratu Apenisa Memorial Church, na kena valenilotu liu, ena tabacakacaka o Nakelo, ena iwasewase o Bau. Na vakavinavinaka vakalevu ki na matasere oqo ena kena vakatarataki na sokalou ena yakavi edaidai, tu toka na nodratou vakaitavi ena veisere eso, liutaki yani kina na noda lotu. Na sere ka bulia o Felix Mendelssohn, Tuva na Qaqana ena vosa vakaitaukei, o Qalo Rokotakala. Na sere Mo ni lewai au noqu Kalou. Na sere era na lagata tiko vei keda na tabacakacaka o Nakelo. Ena veiliutaki nei Qalo Rokotakala. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada na matasere, Ratu Apenisa Memorial Church, tabacakacaka o Nakelo. Vinaka saka vakalevu tabacakacaka na Kelo, Ratu Apenisa Memorial Church, e dua na sere vou era kauta mai vei keda na bogi edaidai. Mo ni lewai au noqu Kalou, vinaka vakalevu na veiliutaki ni qalo Rokotakala. Na nodra isolisoli e 1000 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere, sere vou, na lagasere, na sere vou kei na same vou vua na noda Kalou ena bogi edaidai. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi, na vakatarataka na noda sokalou kei na sere totoka dau sa lagata rawa vei keda, ko ni sa lagata vua na noda Kalou ena bogi edaidai. Eratou veisureti tiko mai na Coffee Booth Ministry. Na Coffee Booth Ministry, vaka e so vei keda eda sa rogoca tiko na nodratou veiqaravi, eratou dau veiqaravi vei ira na cauravou, o ira na luveda era dau tu ena loma ni koro levu o Suva kei na tauni tale ga o Nausori, ena veisiga Vakaraubuka se na veisiga Vakarauwai ni oti na nodra marautaka na nodra wavoki se na nodra tu ena loma ni tauni, eratou qai dau gole yani na lewe ni mataveitokani ena iwasewase o Suva kei na veiwasewase veiwekani eso ena wasewase e loma, me ra laki veiqaravi ena Coffee Booth Ministry, na kena soli na wai katakata vei ira na luveda era tu ena loma ni tauni o Suva. Na nodratou tunuloa e tiko ena, tiko vata ga kei na tunuloa ni Wesley, e volitaki tu kina na sausage sizzle. E a tau e 2 ga na dola kei na coffee. Na coffee katakata kei na sausage sizzle e 2 ga na dola, o ni qai lai rai yani kina, o ni vukea tale ga na nodratou veiqaravi na Coffee Booth Ministry, e dua na taba ni veiqaravi ena loma ni noda lotu. Da sa vakananumi tiko ga ena lotu na mataka lailai ni mataka, ena yakavi tale ga ena soli vunau tiko kina na italatala qase mai na wasewase o Rotuma. Na italatala Jioji Taito. E a sa kacivaki taumada tiko ni na vakatarataka na lotu ena bogi ni mataka na valenilotu mai na Churchwood Chapel. Ena liutaka tiko na lotu na italatala Semisi Turagavou, na vunivola ni vuli, non-formal education, na italatala Semisi Turagavou. Au a nanuma tiko meu kacivaka ni sa iotioti ni matasere oqo. Io, e dua tale na matasere ratou sa qai sobu sara ga mai na keria, e sega mada ni macala eratou gole mai vei. Ia, da rogoci iratou mada na matasere oqo mai na tabacakacaka o Navosai ena iwasewase o Makoi, da kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Tabacakacaka o Navosai. Tabacakacaka o Navosai, Ai Vakaruru mai Nacagi. Tuva buli taumada na sere oqo ena vosa vakaperitania. Qai tuva na qaqana ena vosa vakaitaukei, Sir Josua Rabukawaqa, ena veiliutaki nei Mili Tabu. Ni vosota, Semisi Tabu. E vakavinavinaka tiko ki na matasere, o ira na lewena, o ira turaga, marama era gole mai na tabacakacaka na Vosai mai Makoi. Da sa veivakananumi tiko ga ni da na tovolea me da katakata tiko ena draki kudukudua eda donuya tiko oqo. Maroroi tu na bula vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, vei ira na gone lalai, da nanumi ira tiko ena noda mai vakaitavi ena solevu ena lagalaga sere. So vei ira na lewe ni matasere era se mai vakaitavi ena mataka lailai ena valenilotu, kalasi rua era sa qai waraka tu me ra vakaitavi tale ena matasere ni tabacakacaka ena bogi nikua. Vinaka saka vakalevu na vosota. Ni mataka na veivalelotu kalasi dua eda vakanamata tale ga yani kina ki na nodra vakaitavi. Da vakasausautaki ira tale mada mai na tabacakacaka na Vosai ena iwasewase o Makoi. Vinaka vakalevu tabacakacaka na Vosai ena iwasewase o Makoi. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi. Tabacakacaka na Vosai, na nodratou isolisoli levu eratou mai tauca e 500 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli. Vinaka saka vakalevu Semisi Tabu kei na vuvale ena nodra tuberi tiko na ivavakoso ena vuli sere. Eda vakavinavinaka ni da rogoca e dua tale na veiliutaki ena sere ena bogi nikua. Kerei ke rawa ni vagalalataki na vanua era curu tiko yani kina na matasere me totolo na nodra curu yani ki tuba. Vei kemuni na turaga na marama ni vakarorogo sara tiko, kerei tiko na noda veitokoni. Sa bogi levu sara tiko na vanua. E rawa ni mai vakaitavi na matasere eratou sa vakavakarau tiko mai qo na iotioti ni matasere. Na iotioti beka ni matasere. Ena bogi edaidai, vakarautaki tu na ivakayakavi, kevaka e sega ni mataka ni nanuma tiko na veivakatunuloa era veitarataravi yani ena yasana imatau ni vatavata ni lagasere, na tabacakacaka ni dauvunau kei na lagasere, tarava yani na vale ni volitaki vola ni noda lotu, Methodist Bookstore, veitarava sara yani na veitokani ni marama, vada ni turaga, vuli talatala, Davuilevu Theological College, na matawilivola ni Siga Tabu, e toka sara ni sau na nodra tunuloa na tabacakacaka se na tabana ni cauravou kei na goneyalewa, na Young People's Department. E rawa ni da laki raica kina na veika eso era vakarautaka tu na ikatalau se na ivakayakavi se na ivakasigalevu ena siga ni mataka, se kevaka o ni gadreva na yakavi edaidai, rawa ni o ni rairai yani kina. Sa bogi levu sara tiko na vanua, sa 10 na kaloko, eda vakavinavinaka tiko vei ira na wekada era sema tiko mai vanua tani, ni o ni vakadaumakataka tiko na nodra vakaitavi na veitabacakacaka, na veimatasere ni tabacakacaka. Vakavinavinakataki vakalevu vei kemudou na cauravou, goneyalewa, dau ni veitaba, dau bulagoci ira tiko na nomudou gumatua. Era bulagoci tiko kina na wekada lewe ni vavakoso lewe ni lotu era tiko mai vanua tani, ka vaka tale ga kina na veiyasai Viti era sega ni yaco rawa mai ki na Furnival Park ena bogi edaidai. Vei kemudou na qarava tiko na kumuna tiko na soli, vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka, vinaka vakalevu na kena yaco tiko mai na itukutuku me baleta na nodra isolisoli na veitabacakacaka era mai soli na veimatasere kece sara. Vinaka vakalevu na nomudou gumatua mai na mataka me yacova mai na bogi edaidai. Na mataka na iotioti ni siga ni noda cakacaka vata vagumatua me mai vakacavari kina na noda veiqaravi ena loma ni yabaki oqo. Na solevu ni lagalaga sere. Vakavinavinakataki na tabacakacaka ni ovisa eratou yadrava tiko ena loma ni rara, yadravi tale tiko ga na veiqaravi mai na tabacakacaka ni na noda valenivolavola liu, e toka na kena tunuloa, maroroi tu na iyau ni noda lotu. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na turaga kei na marama lewe ni tabacakacaka ni ovisa, dou mai veitokoni tiko ena solevu ena loma ni yabaki oqo. Ni vakananumi tiko ga ena sa volitaki tu na veleti ni katokatoni ni lagasere, eratou veivakananumi tiko ga mai. E dua na nona katokatoni o Saimoni Vuatalevu ka katona kina e vica na sere ni lotu vaka-Idia, ena vosa vaka-Idia, Hindustani, vaka-Viti kei na vaka-Peritania. E katona na turaga dauro lagasere oqo, Saimoni Vuatalevu, e sa volitaki tu me vaka eda rogoca tiko na noa na veika kece rawati kina na vagolei ki na lotu. Na tabacakacaka o Labasa tale ga, volitaki tu na kena katokatoni, ko e Vuda Male Choir, volitaki tale tu ga na CD ni nodratou lagalaga sere. Na matasere ni tabacakacaka o Raviravi, meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Raviravi ena iwasewase o Ra. Era na lagata na sere Noqu Kalou au Kurabui ka Galu, na sere buli taumada ena vosa vakaperitania, Robert Bowden, tuvana na qaqana o Nawalo Mucunabitu, ena veiliutaki nei Ifereimi Nakauta. Kerekere na matasere oqo, ke rawa ni dou tokona na vakarorogo kei na vakadirorogo. Noqu Kalou, au kurabui ka galu, vinaka vakalevu tabacakacaka o Raviravi ena iwasewase o Ra. Vinaka saka vakalevu na vakaitavi ena sere, vinaka vakalevu Ifereimi, na kauta, vinaka vakalevu qasenivuli Laivi Koso, vakatabaka tiko na ivakatagi kei na matasere totoka. Nodra isolisoli, 205 na dola. Vinaka sara vakalevu na sere, na soli, vinaka vakalevu na mai vakaitavi ena solevu ni lagalaga sere ena yabaki oqo. Na kalasi se na iwasewase ni tabacakacaka, vakarau me na mai vakacavari ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Sa tu na vakanuinui ni da na vakanamata ena siga ni mataka, eda da sa raica tiko na kena iwalewale eda qarava tiko mai ena vica na siga oqo. Sa tu na vakanuinui na sega ni da na bogi levu sara ena noda veiqaravi. Ia eda sa cakava kece tiko ga ena noda vakacaucautaka na noda Kalou, da nanumi ira tale tiko ga na noda lewe ni vavakoso era lako mai me ra mai sarava na veimatasere, ira tale ga na qase ni lotu era sa tiko me ra rogoca na nomuni veimatasere ena yakavi edaidai. Sa vura oqo na tabacakacaka o Lagilagi, me da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Lagilagi ena iwasewase o Makoi. Era sa tekivu tawana na vatavata ni lagalaga sere ena bogi nikua. Na vakavinavinaka yani vei kemuni na se tawana tiko na nomuni veivakatunulo, ni veiqaravi tiko, so era se volivolitaki tiko ga. So vei kemuni o ni sa tawana tiko ga na nomuni tunulo, na nomuni vakarorogo tiko mai kei na sere, na veimatasere eso era mai vakaitavi ena bogi nikua. Vei kemuni tale ga na lewe ni vavakoso ni duri tu qo, ni sarasara tiko, vinaka vakalevu na gumatua. Sa voleka sara ni oti. Vakavinavinaka vei iratou na dau ni na marama ni vakarorogo sere, kei iratou tale ga na soli sitivikiti. Tabacakacaka o Lagilagi ena iwasewase o Makoi, Sa Vakarusai na Bai kei Jeriko. Na sere bulia o Moses Hogan, tuvana qaqana Apakuki Coka, vakavoia o Ratuara Asaeli, veiliutaki Finau Mateiwai. Eda sa qai rogoca oti ga na matasere ni tabacakacaka o Raviravi. Me vaka o ni kila ni veiqaravi veivuke tiko kina na qasenivuli Lai Veikoso, o Finau e dua vei ira na gonevuli ni qasenivuli Lai ka tuberi mai ena vuli vakatagi kei na daulagasere. Oqo na kena valenilotu liu o koya e toka veibasai ga kei na sitoa levu nei Hansons mai Lagilagi. Era ivavakoso kina o ira na turaga kei na marama era tiko na tabacakacaka ni ovisa mai Mobile. Turaga na principal vakacegu mai na Kalabu Fijian Secondary School, vinaka vakalevu, keimami sa raici kemuni saka tiko yani. Vinaka vakalevu na vakaitavi. Sa vakarusai na bai i Jeriko, Josua sa valuta na koro ko Jeriko. Sa vakarusai ko Jeriko, ko Jeriko, vakarusai ko Jeriko, vakarusai ko Jeriko. Sa vakarusai na bai i Jeriko, Josua sa valuta ena lewa ni Kalou. Tiki yani dua na qaqa. Qaqa levu sara ga. Dau vakadidike. Sivi Josua. Ena valu mai Jeriko. Na bai ki Jeriko, rusa tu na bai, na bai ki Jeriko. Jeriko. Na bai ki Jeriko. O Reapi sa vakabulai sa totaki. Rusa tu na bai ki Jeriko. Na noqu Kalou ni rusa tu na bai ki Jeriko. Na noqu Kalou ni rusa tu na bai ki Jeriko. Tabacakacaka o Lagilagi, sa vakarusai na bai ki Jeriko, vinaka vakalevu na matasere tabacakacaka kei na veiliutaki ni Finau Mataiwai mai na iwasewase o Makoi. Nodratou isolisoli, 225 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli, vinaka vakalevu na mai vakaitavi. Era vakanadaku yani na wekada mai na tabacakacaka o Lagilagi, era sa tawana na vatavata ni lagalaga sere, na matasere ni tabacakacaka o Nawere. Da kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Tabacakacaka o Nawere ena iwasewase o Naitasiri, dau kilai taumada tu na tabacakacaka oqo, na matasere ni tabacakacaka o LDA. Ena veiyabaki sa oti yani, ni ra dau mai lagasere ena solevu ni lagalaga sere ena veiyabaki, e dau kacivaki tu i liu na tabacakacaka o LDA. Ia oqo sa veisau na yacana, sa tabacakacaka o Nawere, baleta o ira oqo era tiko voli ga mai Nawere. Era dau turaga marama dau teitei. Era teitei tu ena siga taucoko edai, era sa qai mai ni sa yakavi oqo me ra mai lagasere. E qai tauri rawa na kena itukutuku ni ratou se qai sobu sara ga mai na keria, warai tale na vakadre, ratou sa qai sala mai me ratou mai lagasere ena vatavata ni lagalaga sere. Tabacakacaka o Nawere, Buca ko Ela, na sere bulia Waisake Vueti ena veiliutaki nei Joeli Tikolevu. Au kerea me da kidavaki iratou tale mada na wekaqu naita mai na tabacakacaka Nawere. Ni ratou vakarau tiko na matasere totoka oqo, na kena itukutuku e kainaki. Vinaka saka vakalevu, vinaka saka vakalevu na sere, tabacakacaka na were, Buca Levu ko Ela, vinaka vakalevu Joeli Tikulevu na veiliutaki. Nodratou isolisoli e 171 na dola, 45 na kena sede. Au a kaya taumada tiko, ira na turaga oqo, ira na turaga marama mai na veiyasana ena noda vanua, era vakaitikotiko ka ra qarava tu na teitei ena loma ni tabacakacaka na were, era dua na nodra ivavakoso ni tabacakacaka na were ena loma ni wasewase o Naitasiri. Era teitei tu ena siga taucoko edaidai, era vakarautaka tu na veika me baleta na nodra bula ena veisiga. Eratou sa qai yaco sara ga mai me ratou mai lagasere, ni oti ga oqo eratou sa qai sara na makete ena laki vakarau na volivolitaki na siga ni mataka. Kevaka o ni vinakata na ivoli lelevu kece, na dalo, na kena veimataqali drau ni kau, eratou mai na were, e tu kece vei iratou. Ni qai laki raici iratou na matasere totoka eratou mai vakaitavi ena bogi edaidai. Wasewase o Naitasiri, vinaka saka vakalevu na turaga na italatala mai na tabacakacaka na were, na nomuni veiqaravi ena lotu i Jisu vakavotukana, na kena mai vakaitavi na nomuni tabacakacaka, dua na kena sere, na matasere ena yabaki oqo. Mai na veiulunivanua, eda sa na gole tale mada mai vakalailai sobu ki ra. Oqo o ira na turaga, marama, na itama, na tabacakacaka o Dravo ena iwasewase o Bau. Da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Dravo ena iwasewase o Bau. Levu vei keda eda sega ni vulagi ki na tabacakacaka oqo. Ena iwasewase levu o Bau, era na lagata na sere Na Tabu ni Kalou. Sere ka bulia Samuel Wesley. Na dau ni buli sere rogo levu ena loma ni noda lotu. Tuvana qaqana na vosa vakaitaukei ni talatala Buinimasi. Ena veiliutaki nei Mereia Waqanokonoko. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada na tabacakacaka o Dravo. Turaga na italatala ni tabacakacaka, maliwai ira tiko lewe ni matasere, vinaka saka vakalevu na veiqaravi. Turaga na italatala, tabacakacaka o Dravo. Na nona tabu na Kalou, tabacakacaka o Dravo, ena iwasewase o Bau. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi, me ra ia waqanokonoko na nodra iliuliu ni sere, vinaka vakalevu na veituberi. Na isolisoli levu, 350 na dola, 70 na kena sede. Vinaka saka vakalevu tabacakacaka o Dravo. Rawa ni da vakanamata tiko yani ki na siga ni mataka na iotioti ni noda soli vata ena sere kei na soli na noda vakacaucautaka na noda Kalou ena noda lako yani vou. Na itekivu ni lakolako ki na 50 na yabaki eda vakanamata kina. Na lotu mai na 8 ki na 9 ena mataka ni mataka. Kei na lotu tale ga ena yakavi, eda sa vakananumi tiko kina na lewe ni noda ivavakoso lewe ni lotu. Vinaka vakalevu kemudou na marama ni lewa, dau ni rogo sere na vosota tiko. Vei kemuni saka tale ga na qase ni lotu kei kemuni na noda ivavakoso. Vinaka vakalevu na veitokoni kei vei ira na veimatasere eso era mai vakaitavi. Na matasere era sa tuvani qo, e kainaki qo sa ikarua ni otioti ni matasere. Karua ni otioti ni matasere era vakaitavi vei keda ena yakavi nikua. Era da sa rogoca oti e dua na matasere eratou gole mai na tabacakacaka o Raviravi mai na iwasewase o Ra. Qo na matasere ni tabacakacaka o Navolau. Navolau, tabacakacaka o Navolau. Era sa qai kele tale ga mai na basi na iotioti ni Sunbeam, a cici mai na yakavi edaidai. Ara na yadra, vinaka vakalevu kemudou na wekaqu mai na tabacakacaka o Navolau. Wasewase o Ra ena iwasewase ni lagasere ni tabacakacaka. Vakanananu ki noqu yavutu, na sere e buli taumada ena vosa vakaperitania, e bulia o Norman Tucker. Tuvana qaqana ena vosa vakaitaukei, Apakuki Coka, ena veiliutaki ni Ratu Sekunaia Nagatabu. Na sa vakalevu na sere totoka ya, Tabacakacaka na Volau ena iWasewase o Ra. Vakanananu ki noqu yavu tu ena veiliutaki nei Ratu Sakanaiya Nagatabu. Na nodratou isolisoli levu eratou mai cau kina ki na lotu, 174 na dola, 80 na kena sede. Vinaka saka vakalevu, Tabacakacaka o Navolau. Eratou sa qai vakadeitaka mai na vuli oti mai Lodoni, ni sa i koya oqo na iotioti ni matasere eda na vakarorogo kina ena bogi edaidai. Tabacakacaka, eda rogoca tiko na nodra mai vakaitavi ni oti na vakasigalevu me cava mai na yau oqo ni sa vo toka e 25 na miniti me 11. Eda sa vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Era vakavinavinaka tiko na qase ni lotu ni ra marautaka tiko na nomuni mai vakaitavi na lagalaga sere. Era O ni mai vakaitavi ena bogi ni Vakaraubuka edaidai. Tekivutaki tiko na noda lotu ena rara na Furnival Park ena 8 na kaloko na mataka. Sa na qai veitarataravi yani na kena ituvatuva sa koto ena porokaramu e vakarautaki. Na iotioti ni matasere era na mai vakaitavi oqo na matasere ni Tabacakacaka o Vatuwaqa. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Na italatala ni Tabacakacaka o Vatuwaqa, na italatala Akariva Ravula, maliwai ira tiko na nodra matasere, vinaka vakalevu na veiqaravi, na nodra vakayaloqaqataki tiko ga na matasere me ra vosota me yacova mai na gauna oqo ni o ni na qai mai lagasere tiko na iotioti ni matasere ena bogi nikua. Asaeli Ratuara, a kerei saka tiko yani ke rawa ni o ni gole ki na, e sega ni tukuni na vakatunuloa cava. E waraki kemuni tiko mai kina na radini talatala qase vakacegu. Au vakabauta ni o ni sa kila na vanua e tiko kina na radini talatala qase vakacegu. Asaeli Ratuara, ni sa kerei vakabibi. Tabacakacaka o Vatuwaqa, eratou na lagata na sere na Cherubim. Na sere a bulia o Handel, tuvata tale ga na qaqana na sere vakaperitania ena veiliutaki nei Semisi Tabu. Ni sa oti na nomudou lagasere na matasere ni Vatuwaqa, sa na qai kerei mo dou toka me na vakacavari na noda lotu ena dua na masu. Dou na vakatawana tiko na vatavata ni lagasere me na qaravi na noda lotu ni bera ni da vakacegu yani. Vinaka saka vakalevu tabacakacaka Vatuwaqa ni Wasewase Nabua, na nodratou isolisoli e 300 na dola. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na vakaitavi, ni vosota saka na turaga na qase levu vei kemudou na dau ni rogo sere, e dua na matasere toka qo i tuba, na iotioti ni matasere, sa na vakacegu yani na tabacakacaka o Navuloa, o Vatuwaqa, vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu Vatuwaqa, na mai vakaitavi. Totoka na sere ni vakacaucau vua na Kalou. E lagiti kina na nona tabu, da vakavinavinaka. Au vakavinavinaka vakalevu ni marautaka tiko na wekaqu na italatala Eli Vunisuwai sa kaila vaka tiko qo mai, toso tiko mai na matasere. Vinaka vakalevu. O ni sa vakananumi tiko ga na matasere ni valenilotu mai Vunidilo. Kevaka e so vei kemuni na lewe ni matasere o ni tiko qo, e kerei me vakadewataki tiko ga yani na lotu ena mataka ena tekivu ena 8 taudonu, ena kaburaki tiko na lotu ena mataka lailai ni mataka. Na gauna eratou solia na valeniwalesi mai na 8 ki na 9. Au vakabauta ni rawa ni na yaco mai na veimama ni 7 na matasere meda mai toka vakarau. Ena qai vakarautaki ira mai na turaga na italatala era liutaka na noda lotu, ka na soli vunau tiko kina na italatala qase ni wasewase o Rabi. Oya na lotu na mataka lailai ni mataka mai na 8 ki na 9 na kaloko, mataka lailai ni Siga Vakarauwai ni mataka. Na iotioti ni matasere oqo, oqo na matasere ni tabacakacaka o Navuloa. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Tabacakacaka o Navuloa ena iwasewase o Davuilevu, era na lagata na sere Voqa Yawa Sara Tu. Na sere ka Buli taumada na kena vosa vakaperitania. A bulia e dua na dau ni rogo sere rogo levu, Kilailevu Hayden, a tuva na qaqana ka vakavouia na kena ilagalaga ena vosa vakaitaukei, Asaeli Ratuara, o koya tale ga ena liutaki ira tiko na matasere ni tabacakacaka o Navuloa ena bogi edaidai. Vakavinavinaka tiko vei ira na lewe ni matasere, vinaka vakalevu na vosota, na nomuni mai waraka tiko mo ni vakaitavi ena bogi edaidai. Ni vakuri na noda lagalaga sere ni oti na noda sokalou. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na turaga, marama yalodina, yaloqaqa ena cola kauveilatai Jisu, era vosota tiko me yacova na gauna era mai vakaitavi kina, era cabeta kina na vatavata ni lagalaga sere. Vei keda na tiko ena vatavata ni lagasere, eda raica e dua na marama titoko voli mai qo. Na marama oqo sa lesu mai vakarua mai Isireli, mai Jerusalemi, na nona lai lagasere tiko, na nona vakacaucautaka na noda Kalou. E se tiko voli ga me mai lagasere, eda vakavinavinaka vakalevu ena nodra yalodina na noda lewe ni vavakoso, lewe ni lotu dau lagasere, ena nodra vakaitavi tiko ena veiyabaki sa sivi yani me yacova mai edaidai. Dua tale mada na noda vakasausau ena tabacakacaka o Navuloa. Na sa vakalevu, Tamacaucau ko Navuloa, ena iwasewase ni Davuilevu. Dou sa na duri tu ga na matasere, na vakacavara yani na noda sokalou ena sere edaidai. Nodratou isolisoli na Tamacaucau ko Navuloa, 405 na dola. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli. Na vakalevu ni tiko na turaga na marama na noda lewe ni lotu Wesele na solevu ni macawa dua oqo. Taumada cavuti na vakavinavinaka ni sa mai cava vakavinaka na noda lagalaga sere ena bogi edaidai. Dina ni sa bogi levu, ia da vakavinavinaka ni da vakacavara vakavinaka me ra lagasere kece na matasere dodonu me ra lagasere, ka ra yaco mai na vatavata ni lagasere ena bogi edaidai. Sa cavuti na vakavinavinaka levu ena nomuni vosota, ena nomuni tiko vakalevulevu tale ga ena loma ni rara me da rogoci ira na noda matasere era cabeta mai na vatavata ni lagasere ena siga taucoko edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu, nuitaka tu ni da na lesu ena vakacegu ni da sa mai qarava rawa na itavi eda sa yalataki keda kina, da vakacaucautaka kina na Kalou ena siga edaidai. Eda sa mai vakacavara ena dua na noda masu ena bogi nikua. E levu taucoko ni soli eda solia ena lagasere nikua, e 41,406 na dola, 35 na sede. Ya na levu ni soli eda solia rawa ena lagasere ena siga edaidai ni mai cava na bogi oqo. 41,406 na dola, 35 na sede. Ka vakavinavinakataki vakalevu na wasewase rua ni tabacakacaka kei na kalasi tolu ni tabacakacaka. Sa da cuva sobu me da cavuta na noda masu. Kalou cecere, na Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa yalo vakacegu ni keimami sa mai cava eke ena bogi edaidai. Era sa lesu yani o ira era sa cabeta oti na vatavata ni vakacaucau kei na vakavinavinaka kei na vakarokorokotaki kemuni ena sere edaidai kei na isolisoli era mai solia. Levu era sa lesu tiko, era lako tiko na gaunisala balavu ena Muaira, ena veiyasai Viti era cavutu mai kina, era na kita mai ena siga edaidai me ra mai ia ena loma ni rara oqo na vakavinavinaka vei kemuni. Ka tale e dina ni keimami raica na veitokani ni vakabauta kei na laveti ni sere kei na vakacaucau kei na vakavinavinaka ni sa rokovi ka dokai kina na Kalou. Sa dina, sa dina sara. Sa dau saravi na nomuni lagilagi kei na nomuni serau na Kalou ena matadra ga na nomuni vavakoso lotu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena sega ni saumi rawa vakailavo ni keimami vakabulai e vuravura. Era via vakacaucautaki kemuni ena cakacaka levu ni keimami sa tamata voli oti ena nomuni dra. Na cava tale me keimami cakava tiko ena bula oqo me tautauvata ka uasivi cake mai na nomuni vakacaucautaki na Kalou. Ena veivakabulai levu ko ni sa dui cakava vei keimami, Keimami sa dui kila yadua ena vanua keimami sota kaya kina na nomuni veisereki. Keimami vakavinavinaka dokai kemuni kina na Kalou. Vinaka vakalevu na siga edaidai ni sa mai cava. Vinaka vakalevu na draki, vinaka vakalevu na isolisoli levu keimami sa ciqoma. Era mai solia ena dela ni teveli na nodra vakacaucau na nomuni tamata. Keimami sa rokovi kemuni ka dokai kemuni kina. Dei tu na loma i keimami ni veika kece e caka ena dela ni nodra vakabauta na tamata, sega ni dau lutu cala e matamuni na Kalou. Mo ni na sauma lesu me vaka ga na nomuni loloma levu. Ni vakalougatataki ira era kilai se sega ni ra kilai, raici se ra sega ni raici. E sa kilai deivaki e matamuni na Kalou na dina ni lomadra ni ra qarava na itavi ena siga oqo. Keimami sa mai cava eke, keimami sa tataunaki keimami yani vei kemuni, ka solia tale ni keimami bula, me keimami vakacegu vinaka ena ligamuni loloma. Keimami na lesu mai ni mataka, mai vakacavari ena neimami solevu ni macawa dua oqo. Keimami rekitaka tiko na Kalou na nomuni vinaka vei keimami. Vakasukai keimami ena nomuni vakacegu, vakamarautaki keimami tiko na marau vakayalo. Keimami sa qai kerea na nomuni loloma levu na Kalou. Loloma sa uasivi ena ka kece ga e kilai rawa. Keimami kerea na loloma i Karisito Jisu na Luvemuni, na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me tuberi keimami yani ena bogi oqo kei na veigauna kece ga sa vo. Turaga, me kua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. O ratou mai Navuloa, eratou via lagasere tale. Dua na iotioti ni nodratou sere. Ratou na lagata vei keda na se tiko e loma ni rara.